Ie, iawn. Ie, sori am hynna. Ie, probably fi'n trio multitask a sort o stuff. Basically, beth sy'n digwydd yw mae'r tŷ mewn tip, shit tip, a ma' sim esgus really, ma' just ges I crap start i'r diwrnod, and then it really caught up, you know, one of those days, so yeah. Na, fi'n gwybod. Mae just na mor funny. Na, mae ddim fel na, just angen, like, 5 munud nawr, a wedyn byddai'n sorted, a mae'n nhw gael gyda cam gyda ti a'r stream team. Mae'n just meddwl bydd yn kind of neud yr opera arall hefyd, a ti'n gallu cael ymlaen gyda Alex yn neud siarad popeth retro a gyda bwyd. Ti'n cofio wedi ti'n dweud gyda fwy o hyd yn un canolbwynt, a'r llall yn gallu cael fel video podcast and thing, so yeah, yn lle gorfod amlad gyda Cymraeg, ti'n just yn meddwl, you know, may as well, os ti'n hap. Helo, croeso, impromptu stream heddiw, ond i fod i streamio fo criw yn chwarae. So fi'n picio hwnna. Ond, ia, mae pethau'n reit, isi owain anghofio. A mae Morgan yn mynd i jumpio fewn yn siarad o fi yma po geith o jans. Ond tan hynna, na i just, rhywun wedi bod yn dilyn streams fi a Morgan yn ddiweddar. Ni wedi bod yn chwarae lot Alex Kidd. So dwi'n mynd i chwarae Alex Kidd dwi'n at o goffa na. Mae Morgan wedi yn barod. Ond ia, croeso i'r stream. Very impromptu stream. Na, gyd mae'n siw, master system. Si ddiws amser da i test symud y camera a dwi'n cael goliadau. Weird. Ddim yn help chwaith da. Ond ti'n me, dwi'n really eisiau stopio chwarae'r game. So yn y chat yn gallu dweud bod y sain yn iawn. So ni'n gwerthfawrogi hynna. Hwna lot chdi bach. Ni'n sticio'r audio fel hyn am wan i weld sy'n maen o. O, so helps ni yn gallu... O, fi dwi'n neud so. Na, fel yna. Wedyn ni'n bwtio. Fel ma chi'n mynd. Only the most professional of Welsh streams. Oop, crap. Yn fan ma'n amlwg. Ateb yn... Hwna fel... Total bash. Hwna fel... Dwi'n mynd hyd yn bothered am y goliadau, ond... Ideal. Dwi yn mynd i off yn hwn heddiw. Dwi yn mynd i off yn hwn heddiw. Cool. Crap, dwi'n siarad. Ond oes.
Alex Kidd. I'm on the head. That's not that one. Okay. Wait, no. Yep. No. Team continues. Ah, capital control, huh? Chwarae hwn ar y Mr. FGPA. YnChwarae. Oh, no. Hello, gan chi iawn? Hello. Sorry. Hello, Yeah, you good. Byw ar y... Good. Yes. Fi di dyrru draw OBS Ninja hefyd. O, iawn. So, good to go. Dyma'r noson boi, ti'n mynd i neud e. O, dwi'n gwybod, dwi'n Alex Kidd. Dwi'n gwybod dau gêm heddiw. No way. Seriously? Os ti'n neud Alex Kidd... If you see it, you believe it. Gaming... She did a lane... Gaming is my... Beth she did a lane heddiw, she vomits chydig bach pan yn dweud that. Gaming is my passion, success is only a byproduct. So... Oh dear. Pause the sauce, Yeah. Dyna'r boi. Oh, enough more funny. Oh, yeah, well, ti'n gwybod be, mae GT 1030 di cyrraedd Ar gyfer yr arcade cabinet. So, yeah, fi di roi e mewn, ond beth fi di sylwi yw, fi angen DVI to VGA adapter nawr i... Mae'n ddau DVI cofio. Ie, fi'n gwybod. So, oedd da fi un ar gyfer o Mac hen Mac iMac, yn like y box, gyda'r un box. A oedd hwnna ddim yn ffitio. So nes i stopio trio ram o hwnna mewn i ffitio a cael yr un cywir. So, mae rhaid i fi ordro nawr ar Amazon yr un cywir. But yeah. Bydd e'n fine. It's all good. Ond fi ddim wedi cael cyfle eto i actually profi fe'n gywir a beth yw'r potential. So, yeah, dyna reswm hefyd fi tu ôl i pethau tipyn bach. Achos oedd dy fi, mae na fel nerf ward, ryfel nerf dwi'n trefnu ar gyfer plant fory. So fi wedi cael rieni yn cysylltu nôl ac ar ffurflenni iechyd and all that jazz, you know, popeth fel na. Dweud nhw ble ydi yn union a popeth. And then, unwaith dath y graphics card, o'n i fel plentyn bach yn meddwl, right, siafa fe mewn, gweld beth os mae'n gweithio popeth, ond, yeah, so... Sorry, man. Ond fi'n hoffi hwn. Ni'n cael cyfle i wneud a kind of, be o'n i'n trafod o blaen ynglyn â wneud. Un yn ni'n gallu cael amser i ganolbwyntio, trio gorffen gêm, y llall yn gallu just siarad am beth bynnag, really. Nerf guns. Nerf guns, yeah, dyna'r stuff. Dyna air. Os oes sy'n Be di'r gair am hynna, nerfio? Os oes sy'n nerfio yn... fi'n hoffi yna, nerfio. Debyg iawn i surfio yn gyda nerfs. Os di... Fel rhywun sydd ddim efo plant a hefyd,
di teulu fi ddim yn gwybod. Sgwni mi neb agos ifanc. So, ydy Nerf guns dal yn thing? O, mae'n huge, mae'n massive. Ydy. I pobl, achos y thing yw, mae fe kind of un cam lawr o cael BB gun yn dweud. I plant fel 8 mlwydd oed... Ie, 8 mlwydd oed yw'r kind of yr age rating maen nhw'n rhoi. Dyna'r peth nesaf sy'n bosib. So, chi'n mynd trwy, byddwn ni'n dweud, Nerf War, wedyn /BB gun /paintballing. You know, dyna'r y categori a wedyn, byddwn ni ddim yn annog unrhyw un i prynu gwn. Gobeithio, mae neb yn graddio, os dyna yw'r esblygiad. Neb rhaid nhw'n mynd i America. Sy'n bydd yr angen prynu fo gwn cyfreithlon? Na, wrth gwrs. A cael licence a cadw fe mewn gun cabinet. Ni 2 boys farm, so dyn ni'n arfer gyda cael fel double barrel shotgun yn y tŷ. Bawd yn y stori fo'i met. Mae met on back in the day yn byw ar ffarm. Ffarm reit fawr. Na'n nodi lle. A oedd y ddau nhw ddim yn allan am y de. Di'r bawd fi, diolch yn hogyn drog na'n byd, just, oedd ddau nhw ddim allan am day out, de. A ath o'n bron cael stop gan policeman. Ath o'n ddim, ath o'n policeman weaving o drwad. Oedd nhw'n meddwl, one of those things, A pan ath o'n i'r cinema, nath met pawb i agor boot y car, dweud, fanna mae shotgun dat fi. A oedd nhw wedi dreifio. Wow. Wedi dreifio fatha 3/4 awr i'r cinema ar yr A55. No way. So nhw wedi cael fatha... Ond wedi dyna, dwi wedi cael yn ddal, dim yn dal, dwi wedi cael yn stopio am batog yn policeman. Sy'n mynd o'r wedi sbio'n bwt o'r gwaith de? Na. Hwna di stori gwn fi. No, cool. Right. So fi'n credu so oedd hwnna'n rhywbeth. O'n i jyst yn meddwl, mae kids gyd, os o'n nhw'n chwarae chwaraeon, mae pawb di bod yn stuck. I don't know. A fi jyst yn meddwl, mae rhaid cael rhywbeth eitha cyffroes i plant a phobl ifanc i gael nhw gyd gyda'i gilydd. A, you know, dyn nhw rwyddo digon o gemau fideo a clybiau felly. So o'n i'n meddwl, actually, mae'n eitha neis i fi mynd allan o'r tŷ a i ffwrdd o'r sgrin, just am ychydig. So ni'n gweithio efo fatha pobl ifanc, fatha oed, fatha, sydd digon hen i'n Nerf. Dwi'n meddwl, un gweithgaredd swn i eisiau fysa fel fatha cyfforol i nacron allan. Definite. I nhw'n cael dweud, dwi wedi cael digon o'n, dwi'n barod yn data. Os ydyn ni'n nosweithiau gyfer fideo dosod, ydyn rei pobl, illa pobl sydd yn y stream yma, gallu chwarae gemau fideo am oriau, so efo Nerf War. Mae pobl reit knackered ar ôl. So ti'n gallu neud 8 awr yn ôl marathon Nerf War. Achos, eventually mae rhywun yn marw mewn ryfel efe. So ni gallu. Ond fi'n credu mae rhywbeth fel yna, 2 awr mae'r sesiwn, 11 tan 1, a wedyn dwi'n cynnig fel ar y ffarm, so mae hwnna'n cool achos mae digon o CI. Dwi ddim yn mynd i cael mewn fel coedwig, just achos o ran gallu cadw colog a stuff. Mae just, mi'n neud eitha syml fel ymarfer cael nhw i fel camu 10 cam, partneriau, camu 10 cam, ti'n fel dual, a just seithi gilydd. Achos cofio, chi eisiau bod o leia fel 2 metr, so mae ddim yn really brifo. Bydd gyda nhw spectol diogelwch, really cool, oren sydd yn fel Nerf. So fi'n edrych ymlaen. Oes gyda ti'r pas... Oes, mae gyda fi. Dwi'n ffindio wefan shell, dwi'n ffindio rhyw wefan gwahanol sy'n lot taclysach. GameSpot, weles i. GameSpot o'n i'n Mae'n lot taclysach. Hwna ni'n eisiau fyd.
Mae'n boi mae dyn wefan I hun, back in the day. A mae'n Wow. taclus efo dim. Yeah. So, mae'n neis bod y ddau yn ni'n cytuno gyda'n gilydd o ran yr hwyl retro ni'n cael, Ie. y 5 game. Actually, fi wedi bod yn dweud 5 game, yn y restr Excel, dim ond, sorry, 6 game, dim ond 5 sydd, so O, da falle... Ie, dwi'n meddwl ddim adio chweched, dwi'n meddwl na do. Na, ond wnaethon ni trafod e, ddo, fi'n siŵr. Dwi'n cofio pa gemau san yma I gyd rwan. Ti eisiau fi dweud ti? Ie. Dwi'n Mae'n good. sôn amser hwyl. da I ni ddewis yn. Yeah, okay. Na I just mynd I Gmail fi nawr. Right. Right. Imres. Rester retro fi'n off hwnna. So, Alex Kidd, Master System. Yeah. Aladdin, Mega Drive. Jurassic Park 2, Super Nintendo. Magical Quest starring Mickey Mouse, Super Nintendo. A Wario Land ar y Game Boy. Dwi'n teimlo da ni eisiau beth Mega Drive arall. Yeah? I rawndio Cool. allan. Yeah. Faint dwi'n joio games Game Boy. Yeah. Ond, nes I orffan, chdi'n stream up eisiau orffan Super Mario Land. So, Yeah. neis o dim, ond... Fi'n credu nhw'n cute ar gyfer fel awr retro, neu, just neud awr, dim ond awr sydd â ti. Maen nhw'n eitha neis, achos fel arfer, chi'n gallu gorffen e. Os chi, wel, ti'n dweud hynny, weithiau, chi'n meddwl chi'n gallu, a os ti ddim yn neud ar y cynnig cyntaf, mae'n tarad yn de. Ie, mae'n... Bydd rhaid ti'n neud yr ail tro, ond fi'n hoffi elfen yna weithiau, ond ie, fi'n eitha amas. Mae Mega Drive, mae yna balans o 2 Super Nintendo, 1 Master System, 1 Game Boy a 2 Mega Drive, so ie, fi'n hoffi'r cydbwysedd, achos ti kind of gyda 2 8-bit, and then 4 16-bit, so yeah, cool. So, ond i'n meddwl amdan hyn chydig yn ôl, fel dwi'n dweud hyn, dwi'n mwyn gwybod oherwydd nes I tyfu fyny efo'r Genesis neu Mega Drive. Dwi'n teimlo fatha, dwi'n joio'r Mega Drive mwy na SNES fan de. Pwy ti? Dwi'n meddwl de. Mae top 10 neu top 5 yn pen fi Mega Drive yn gryfach na SNES. Ooh. Ond dwi'n meddwl lot o nostalgia dwi'n hefyd. Fatha, un enghraifft ydy, mae un o games gorau fi erioed, Revenge of Shinobi. There we go. Hwna yw Donkey Kong Country fi, so fi'n deall yn iawn. Na, mae hwnna'n dda, ddo. Wow. Ti o beth, o'n i'n dweud i ti am y thing Splash Wave na, o sut o'n nhw wedi. Mae'r stori yna'n diddorol. Oedd yr un cyn hwnna gan Splash Wave yn dweud beth oedd a. Mae'n really funny, taw Aladdin oedd y peth mwyaf o nhw'n cystadlu yn erbyn. So, aeth Nintendo I Re, achos o nhw yn datblygu y silicon graphics ma, o ddim yn bodoli o'r blaen, pre-rendered imaging. So, oedd yn gamble mawr I Nintendo mynd I Re, ond oedd rhaid nhw wneud rhywbeth eitha dramatig a shake-up, achos oedd wedi mynd yn erbyn y style Nintendo. Mae'n amlwg ddim yn in-house Nintendo game. Mae'n eitha out there yn dyw I gymharu gyda beth oedd cyn. So, yeah. Achos fi'n teimlo fi'n gwybod y stori, ond ti o pan mae documentary really dda yn mynd trwy'r manylion, dwi'n eitha hapus I gwrando arno fe to. Mae Lion King reit debyg yn ar y pryd, oedd hwnna'n cynnig ar y cyd o'r ffilm mwy na Aladdin, really, as in. Una pan mae Aladdin ar y SNES bach yn gap, really. Mae'n horrible. Mae'n horrible o ran golwg y peth. Os ti'n gweld side by side y ddoi, bydde ti ddim yn dewis super... Ond yr irony yw, dyna'r gêm Aladdin nes I tyfu fyny gyda. Dim ond tan o'n i'n oedolyn nes I trio
Aladdin ar Mega Drive, a ni bach fel, oh my god, nes i ddewis yr un wrong. Cos mae'n un o'r cwestiynau retro, fatha, pa fersiwn o Aladdin ti'n licio. Awesome cystadleuaeth, de. Yr unig beth gallu newid y fel ydy'r nostalgia. Ie, fi ddim yn gwybod pam bydd unrhyw un yn dewis y Super Nintendo. No. Mae'r cerddoriaeth yn swnio'n well ar y Mega Drive chip, fel reol. Wel, dwi'n credu anyway, yn barn fi yw, mae Mega Drive gyda gwell sain na Super Nintendo, full stop. Dwi'n yn cytuno hefyd yn cytuno, cos os wedi gyda'r stwff RPG ar y SNES, mae'n cyddoriaeth gwych hwnna. Dwi'n meddwl bod o ran games da ni wedi bod yn chwarae ac yn trafod yn ddiweddar, dwi'n meddwl mae'r Mega Drive yn siwtio mwy de. Okay. Ond dwi'n cytuno fo chdi, mae Mega Drive mae'n mwy distinct o bellffordd de. Ie. Ond dwi'n meddwl o ran... Wel, just y cymaru fel Streets of Rage, cerddoriaeth hwnna. Ond falle taw y game yw hwnna, nid yr actual hardware sy'n galluogi fe. Falle oedd ni jyst wedi cael... Mae'r boi, nath neud y cyddoriaeth hwnna. Mae o'n dwi'n composio lot. Ac yn ddiweddar, nath o ffindio hen ffiliau fo, oedd o'n neud o'r 90au. A oedd o'n neud y cyddoriaeth ar computer oedd yn defnyddio technoleg debyg i Mega Drive, PC98. A be nath o, na i link i chdi yn erid yn y Discord, lle mae'n chwarae nôl cyddoriaeth Streets of Rage fo, trwy PC98, a trwy MIDI controller a sound hwnna. Mae'n fatha neud yn... Dwi'n joio yr Mega Drive de, ond ti'n ganddo fo hwnna wedyn. Really? O, mae'n diddorol. Ie, o'n i'n gwylio stream y diwrnod o'r blaen, a rhywun yn chwarae gyda'r PC Engine. Oh my god, mae'r sain sy'n gallu dod o hwnna'n really nice. Yndi. Mae'r sain sy'n dod o trwy'r lot o games PC Engine CD. Mae'n un game dwi'n iwsio'n aml, jyst i fatha testio stwff ydi Final Zone 2. Mae'r game yn warthus, ond mae fatha anime cutscenes o'r 80au cheesy. A efo cerddoriaeth hollol gwych. Sy'n hollol yn groes i'r gêm ei hun. Na yrwyr chdi'r ydron, cos mae'n werth fatha just listen de. Wel yn stream diwetha, neu eitha diweddar ti, oedd y Turrican game na'n ffantastig. O ran y sain a'r delwedd a sy'n Amiga hwnna, ie? Ie, o'r Amiga, o dyna oedd e. Oedd hwnna'n swnio'n amazing i feddwl taw Amiga oedd e. Ie. Ond mae yna, yn y scene gyddoriaeth Amiga yn y 90au, mae yna album really poblogaidd, enw Jesus and Ease, ie. A just album dawns, di cael gwneud gyfan gwbl yn yr Amiga, di o. Ie, nes i ddangos hwnna i mi. Hwna yn hollol anhygoel, dwi'n meddwl, de. Mae Commodore 64 yn cael lot o clod am fi soundchip hefyd, ond cyddoriaeth Amiga'n awesome, de. O, ti'n lwcus fanna? O'n i'n lwcus fanna, ie. O, ti'n gwybod o be o ti'n neud? Inch perfect. Paid... Ddim eisiau hwnna, ie. Ddim. Isi drachlan beth? O, ie. Na, mewn. Sorry. Mae'n iawn. Dwi'n meddwl marw anyway, so... Fama de, apparently, os ti ddim yn pynsio hwnna... Ie. Mae'r top na yn bywyd extra. Beth? A ti'n mynd o gwmpas? Os ti'n mynd o gwmpas fel hyn? Ond sut ti'n cyrraedd fanna, ddo? Sut ti'n cyrraedd e? There's no way. Sut ti'n gallu gwasgu lawr a neidio? Come on. Dwi wedi colli hwnna, do. Ie. Ti ddim... Mae gone o lan. Wel, os dwi... Oh my god. Get away! Get away! Nuts. Ond lwcus, bydd ti'n ffain. Cool it. Paid cael yr un o'na, mae'n thing eto. Yeah. Okay, good. Sorry. No backseat controller fe, no backseat gaming. Beth ydy do? Mae'n anodd achos fi really eisiau ti ennill.
Y pethau dwi'n mynd i hwn oedd pan eisiau ddweud stream na tan bach yn tipsy. A ti'n be, o'n i'n Ie, methu... dyna beth i'n meddwl. Oedden ni ddim eisiau dweud e, ond Ie. o'n i ddweud i ti bach, dwi yn teimlo, os ti ddim di meddwi gormod, fi'n siŵr bydd sgiliau ti, ond mae rai pobl mae'n helpu nhw canolbwyntio achos o'n nhw'n poeni gymaint. So, fi ddim yn gwybod os mae'n helpu ti, neu ydy yn rhoi ti off. Os mae'n gallu neud chi fach yn sloppy os mae reflexes ti. So, fi ddim yn siŵr. Ond bydd Hwna i ti at. yn cael fi efo hwnna, oedd dda, o'n i'n mynd help pres, so o'n i'n mynd gyrra help bob un ceiniog a poeni, o'n i'n mynd drwy'n efo. A she's, ie, so dwi'n gobeithio. Dwi'n So, ti'n paranoid am dilyn y patrwm na? hwn de, fama de. Fama wan, dwi'n prynu bob dim o fama wan de. Just what's you call it, bake bydden ni'n cael. Mwna handi weithio. Ond dwi'n hitio rhywbeth yn cychwyn bod tro a dwi'n colli'r beic. Ie, ond mynd yn really araf fan hyn. Peidiwch a trio brysio trwyddo fe. Mynd yn araf, neidio dros yr un glas, like, trwy. Oh, not fel na. Mae rhaid ti'n mynd yn gyflym. Sorry. Right, na, Yeah. just... Play your own game, sorry Emrys, fi di roi ti off nawr. Ond, yr unig beth i'n meddwl rwan ydi, dwi'n meddwl gai fod yn sloppy, cos dwi'n gweld chdi'n neud y diwedd rwan. A dwi'n gwybod be i ddisgwyl. Dwi'n meddwl gofyn cael cheap deaths rwan. Fydd y... Na. Po to dwi'n Felly bywyd rwan, fydd o herwydd blerwch fi fy hun. Which is like accountio... So. Ie, achos ti'n gwybod y blueprint i wneud achos ti wedi gweld rhywun. Ond, mae'n nice. Oh. Dwi'n meddwl bod ti'n jumpio ar dde. Sy'n anodd yn y gym yma, achos mae'n symud yn really cyflym. So, os ti'n trio cywiro dy hunain gormod, ti'n diweddu yn just mynd off. Ie, ti'n mynd off y map, neu mynd ar spikes neu yn y dŵr, neu beth bynnag, a lava. So, dyna un elfen. Os ti'n gallu meistroli hwnna, fi'n credu, dyna yw kind of un o'r prif pethau y gêm yma. Just fights. Pam si hynna? Ie. Ond na, mae'n good. Achos yn y fight olaf, ti'n gallu just spamo fe o bellter. Ond holl pwynt i fi cael a na di... Ie, ti'n gallu gosod e, ond no worries. Dim siwna na gys. Na, ddim really. Yr un sydd yn really bwysig, dwi'n teimlo, yw... Ti'n gwybod y thing ffôn yna? Y ffôn... Ar gyfer y lefel dwytha. So, ar gyfer y lefel diwetha, olaf, achos ti angen, kind of, mae yna un bit lle mae yna ysgol yn mynd i fyny, a mae yna fel gap chi'n gallu mynd lawr. Mae'n gwell i cael y thing ffôn yna, a just fel hedfan i fyny. O'i drwg dwi'n adda, dwi'n siŵr na gys. Na. Fi ddim fel arfer yn mynd i'r bit yma. So fi ddim really'n gwybod beth sydd yn y bit yma. Dwi'n ffeindio ar y ski jet thing yna, os chi'n mynd yn really araf, chi'n llai siawns o marw. Beth ydi o'n, dwi'n teimlo yn lle da wan, mae gyda fi... A i wneud hwnna. What you doing? Mae gyda fi 1190, 5 bywyd. Dwi'n mwyn cofio to dweud fi mor fatha... Na, ti'n good. Hwna'n ffantastig. A yn y lle coedwig yna, dwi'n colli bywydau fi bod tro arall. You know what, os gallai ti wneud hwn, a dechrau mynd trwy y ladin, fi'n credu bydd hwnna'n... Dwi'n handa ffansi treo fatha... Treo fflio trwy Wario-land. Oh, alright, okay, good. Hwna'n sgyn fi... Ond hefyd, dwi'n ffansi treo... So'n pwynt pan hwnna na gys? Beth na gys? Na. Mae mantais dros, kind of, I suppose, ni yn neud y tua'r un trefn, yw... Ni'n kind of yn gallu gweld lle mae'r llall yn stryglo a dysgu o profiad. Wrth gwrs ni'n neud y llall, illa neud mwy o thebyg IET a Latin, de. Ond, os ti eisiau neud e, mae'n ffain achos gallai defnyddio hwnna fel blueprint pan fi yn gorffen y Latin a symud ymlaen, so,
It's all good. It's all good. Danny, good. Na, mae'n... Ie, mae'n eitha... Fi'n joio ffaith eitha ni... Nes di cynnig i wneud y restr retro yma. Achos dwi'n teimlo... Mae yna teimlad o fel cyflawni rhywbeth. Os ti'n stick o gyda'r gemau yma. A chi'n... I don't know, fi'n teimlo chi'n mynd full circle achos chi'n mynd yn grac achos chi ddim yn gallu neud e. Chi'n dysgu'r gwers a wedyn chi'n dod yn agos i'r diwedd a chi'n joio fe to achos ti'n meddwl, oh yeah, oedd hwnna'n good. Y pobl, I don't know, mae'n a weird thing os e. Y pobl efo retro gaming i fi dod yma di, mae pob fatha chdi a fi efo, to, mae gennych chdi wink casgliad chdi dy hun o'r gema. AK. Yeah. Mae gen... Os di rhywun mewn i gema retro wan, mae gen nhw bob un gem retro does. Oh yeah, ar SD card. Ia, fel as yma'n gweithio. Mega Everdrives. Ia. Everdrive cartridges sy'n reoli'r byd ar hyn o bryd. Neu, chi'n gallu just cael emulators ar PC a just cael yr, you know, couple of gig yw yr holl thing then, you know, so... So, i fi, dwi'n fatha, ti'n gallu mynd yn... Cos gyda chi'n potentially miloedd y gema. Os ti'n mynd yn ddifynnad, mae'n just matter, a eistedd beth arall, ie. A os ti'n cael y hits, os ti'n cael y hits na, o fatha, straight away. Ooh, King Kong, Small Dong, a ffrind dwi'n dweud, John Ellis, yn dweud hello. Hello. Hello, Ellis. Oh, good. A beth yw'n paper hand, stone scissors. There you go. Stone. Ond, ia, mae just... So, mae dewis 6 gem atho dyn ni'n neud, just yn reid perspective yna fo, dwi'n meddwl. Yeah. What? Whoa. Oh, what are you doing? Stone o ddo! Stone o ddo! On ti'n gallu cofio'r un nesaf, Stone beth oedd e, so at least ti'n 1-1. Beth fel? Mae newid yn di? Mae patrwm fe yn cyson. Iawn, so, oce. At least bydd ti'n cael un. Okay, there we go. Oh my god. Oh my god, mae'n gamble wedyn. Trydydd un. Run perffaith yn dechrau. Oh, come on, mae hwn just hollol random. Lottery yw hwn nawr. So, byddwn ni'n meddwl... Stone. Dwi'n stone. I don't know, actually. Dwi'n stone. Okay, yeah. Go on. Oh, draw. Mae'n fine. So, os mae fe'n ei stone, mae probably mynd nôl i papur, so byddwn ni'n defnyddio sission, ond fi ddim yn siŵr. No! Oh, bugger. Oh. Okay, iawn. Ydy o'n resetio pan dwi'n dod nôl o'n? Na. So, mae hwn yn gallu bygro ti lan, y holl gêm lan i ti, just oherwydd ti ddim wedi ffeindio'r un cywir. I swear, mae angen, ti'n gwybod wefan sy'n rhoi pen nhw drws nesaf i'r rock, paper, scissors? I know mae hwn yn swnio fel neud ar gyfer rhywun 5 mlwydd oed, but seriously, mae'n hawdd camgyfri yn do it. Oh, sugar. Oh. Dywediad ti yw e, Emrys. You gotta hate to see that happen. Ond genuinely, fi yn meddwl achos fi eisiau ti ennill. Rhai fi. Rhai fi oedd. Oedd. Oedd hi jyst yn mynd yn boenus. Ie. Di Rock, Paper, Scissors ddim yn boss mechanic. Na. Di ddim yn boss mechanic yn 2021, a di ddim yn boss mechanic yn... Na. Ond ti'n gwybod beth, mae dy fi gymaint o barch am y gêm, o'n i bai am yr elfen yna. Dwi'n hoffi'r elfen platformer, dwi'n hoffi'r lliwiau, dwi'n hoffi'r cerddoriaeth, ond, fel ti'n dweud, Rock, Paper, Scissors, pathetic ffordd o ennill boss. O ia, hynna ydi boss battles, Ellis. A os ti'n gwybod fatha, hwn yn gofyn yn fyna beth di'r deal efo Rock, Paper, Scissors, hwnna ydi'r boss battles, a os ti'n cael y trefn yn iawn. A mae ddylio pa gath hwn i'n neud, 1986? Mae ddylio fod yn... Ie. Mae'n dweud yn 1986. A...
O, dwi'n cael gêm newydd. Ti'n joio fo? Ynddo. Dwi'n goffa na, herwydd dwi'n mynd dda iawn yn rock, paper, scissors. Oh my god. Dwi wedi fflio drwy hwnna. Right. So, ti'n gwybod o'n i'n trafod gyda ti ages yn ôl am fel purchase, o'n i'n cyffroes am, a wedyn naeth y cyffro na just redig mas o Steam, achos... So, nes i brynu Game Boy Colour Pocket. No, sorry, Yeah. Neo Geo Colour Pocket, Oh, right? yeah. Neu Pocket Colour, right? Mae Fel dal yn cofwr. rhywun sy'n prynu crap. Mae hwnna'n... Ie. Dwi'n gwybod sut mae'n teimlo. So, basically, nes i brynu fe, and then teimlo ar ôl, neud bach o research, a ni'n meddwl, mae mae'n full out, fi'n hoffi'r handhelds, fi'n casglu nhw i gyd, ffantastig. Oedd e rhywbeth fel 70 pint, oedd e'n cynnwys 2 gêm, a es i ar fel YouTube livestream rhywun arall oedd e'n neud, a fel, hwnna'n pris really dda, whatever, a ni fel, fi dal ddim yn teimlo'n gwell amdano fe, achos nes i basically talu 70 pint am y Neo Geo Colour Pocket yma, a wedyn 40 pint am fel light screen kit, so chi'n gallu neud yr install ar gyfer yr screen, so mae'n goleuo fyny. A gyda hwnna, ond fi ddim yn hyderus iawn yn soldro, apparently, i neud e so mae'n really dda, customised fully, mae rhaid chi soldro just 2 pwynt. So, cunning plan fi yw, o'n i'n mynd i cael cwrdd fyny gyda Owain sesiwn yn chwarae, lle gallu just neud hwnna ar y dechrau, a nawn ni neud bach o tech demo o Owain bod yn awesome a neud e i fi. But, bydd hwnna'n digwydd rhywbryd, ond, o'n i wedi derbyn yr graphics card heddiw, a oedd e mewn really cardboardy, crappy packaging, a oedd dy fi flashbacks o Neo Geo. Oh my god, mae rhaid fi dangos i ti. Here we go. Hwnna fel Frosty's box neu rhywbeth. Hwnna yw e, look. A rhan o fi'n meddwl, dylen ni agor ar stream i gweld os mae'n actually'n gweithio, ond mae rhan o fi bach yn ofyn fod fi wedi prynu crap, fi wedi gadael e'n rhy hwyr nawr i cwyno, a byddai'n stuck gyda crap sydd ddim yn mynd i gweithio, a fi'n mynd i just teimlo'n rubbish am fy hun. So, falle na i wneud hwnna wrth i ti brysio trwy'r game. Un peth na i ddweud, dwi'n falch ti wedi prynu fo, oherwydd, mae wastad bod un o'r pethau dwi wedi meddwl prynu. A mae golch ti'n prynu fo wedi fatha curio fi a hynna. So... Dwi'n angen prynu, fatha rhywun de, fatha full-time job fi wedi prynu crap, Hynna dwi'n neud. Fatha... So fi wedi crymu... So, dyma kit hefyd gyda fe. A kit, hynna sydd o'n dda ydy, och ddim yn siŵr iawn o'ch ti eisiau Neo Geo, so beth nes ti, prynu Neo Geo, a kit, aftermarket kit dryd hefyd. Ro'n i'n go, I thought, yes. Ridiculous. Ridiculous. Mae pres yn literally tyfu ar coed. You know what? Pres yn tyfu ar coed? Free McBoot. Ddim di trio fe to. Ddim di trio fe to. Mae'n tyfu ar gostio ta 6 ffint. Ie, oedd yna'n 12... Oedd e'n rata. Still. But fi just neud y pwynt ydw i o... Peth yw, mae fy ngwraig yn prynu loads o dillad a random stuff, fel... Ti'n literally cyfynhau o'r boi wrong o fe yma, cofio? Ie, fi'n gwybod. Ond, 6 purchase y mis, probably fel 20 i 30 pint y pop. A wedyn, fi'n ffeindio mas am y stuff yma, a fi bach fel, pam ydw i'n teimlo'n eog am yma? Pam, fel ti'n dweud, mae dy fi job. Fi ddim yn mynd ar wyliau and all that. We just, I don't know, fi'n cyfio, fel ti'n dweud, fi'n cyfiawnhau ei'r person wrong, ond fi'n mynd i nôl sesiwn a fi'n mynd i agor hwn mewn ychydig. Un beth allai di ddeud am y beth ydy, at least ti'n prynu Class A drugs. Yeah, that's it. You know what? Hwnna yw'r classic, os ti gyda rhyw hobby... Oes. Ie, mae hwnna'n bywyd. Os ti gyda rhyw fath o hobby sy'n left field neu mae pobl ddim quite yn deall. Wow, fan hyn, Ie, dwi'n gwybod. Stop.
mynd draw i'r question mark. No. Question mark. Gwasgu start. Yeah. Y box gyda question mark arno fe. Yn lle? Gwasgu pause. Ewch draw. O ie, dwi'n gwybod Draw. ie, invincibility. Ie, hynna ni'n neud Ie. dwi'n i punch fo. Ie, dwi'n cofio hynna. Fe yn y gwyneb. Yeah. Yeah, sorry, yeah. Okay, there we go. Ond yeah. Fi just... Yeah, os ti gyda rhyw bath o hobby ddrud, Ie. dyna yw'r classic esgus. O, fi ddim yn cymryd cyffuriau. Fi ddim yn mynd mas bob Ie. noson yn yfed. So, gadael fi fod. Dwi'n prynu reductions yn Tesco, oedd pob arall. Oedd fel la. Ond... Go. You're Aldi, sorry boys. Ond, Elis di dda, un o'r ffrindiau hynna fi. A fatha, mi o yn lycio Cymraeg da fi. A dwi'n dweud chdi dwi'n meddwl am brec dwi wedi prynu i Cymraeg fi. So, allai'n rili eistedd yma a cael gôn o'ch di am prynu... Ti wedi prynu consol cyfa. Nes i wario 80 pint ar brec smalio. So... Yeah, mae'n wir. Ond mae'n gweithio ddo. A hynny ydy'r beth pwysig yn o'r beth. Exactly. Wel, gawn ni weld heno, mystery prize fan hyn. Basically, at least ti ddim di cefnogi Kickstarter a prynu rhywbeth, ti ddim yn gwybod pryd mae'n mynd i cyrraedd. Dyna pwynt arall. Syndon light guns. O, o'na stori fyna, game developer yn cwrt. Os dwi'n di conio pobl o Kickstarter. Ac o'n rhaid fi'n siŵr na dim y light gun chdi oedd o. Good boy, diolch. Na, fi actually ar fel DM personol gyda'r maker, a mae'n dweud honestly... That's a good sign. That's a good reputable sign. Pan mae Samsung monitor fi'n torri, dwi'n DM-io boss Samsung i trwsio fo. Alright. Dwi'n da beth yn di gyrraedd. Mae yn. A ti'n gwybod beth, rhyw ddydd ti'n mynd i cael road trip, a nawn ni ddod fyny i'r gogs, a nawn ni chwarae fe ar stream, a bydd ti yna actually yn chwarae fe, so there we go. Dyna chi fel, dyna sy'n mynd i digwydd. A fyddai'n prynu cinio i pob o'r pres pensiwn fi. Oh, okay. Ar ôl i di gael dy pensioners bus pass, fe? Ie. Oh, man. Yeah, maybe. Hwna ydi the star citizen of game peripherals. Alright. Ond you know what? Mae fe gyd yn neud synwyr achos gyda'r 1030 graphics card nawr, gallai defnyddio hwnna i chwarae gemau ar yr arcade cabinet, a dychmyga os fi'n mynd i ryw digwyddiad a fi'n gallu whipo mas 2 Syndon light gun, plus y gemau... wedi... Yeah. 2 players, all about the 2 player, fe. Ti ddim yn cael hwyl jyst yn chwarae 1 player? Dyna pam oedd e mor ddrud. Oedd fel double set. Sorry. There we go. Oedd o'n double set yn y... Yeah. O, iawn, oce. Dim swn yn mor... Iawn, oce. Ti just canolbwyntio ar Alex the Kid, alright? Rydyn ta, yma. Ti yn, actually. Oh, funny. Siarad am fatha... purchases drwg, Elias yn y chat yma, mae o'n newid cael, oh my god. Mae o'n newid prynu Xbox Series X. So, hynna ddylio pobl wneud. Prynu Series X a cael y Xbox Game Pass. Hynna mae pobl clefer yn wneud. Dim prynu gynna o garage rhywun, neu breaks. Custom machined brake. No. O Steve Jobs di dechrau mewn garage rhywun, so let's just, Silicon Valley, a loads of pobl yn... Alle mae o, wan. Yeah. Okay, King Kong Small Dong yn dweud, hang on, Monkey D. Chief. The Hero's Journey, dim ond i'r gem ma da. Okay. So mae lot o fatha... So basically hwn yr un stori a...
Dragon Ball Z. O, ti mewn i anime. Ynddo. Wyt ti? O, Dragon's Hero's Journey ydy'r stori China a Monkey. Guaranteed ti wedi gweld games debyg yn iwsio'r un aesthetic. Mae'n... Ie. Ti'n cofio'r game Ai, ond- Enslaved? Na, fi ddim wedi trio hwnna. Ie, oedd... Ooh, Monkey Magic. Ie, Ellis oedd y person yn ei chwarae Google Stadia efo. Oh, A ddim oedd wedi yes, cael chwarae yes. Google Stadia. So, mae income Google Stadia yn lawr 50% os ti'n fawr stopio chwarae efo. Dwi'n gwybod pwy arall sy'n defnyddio Google Stadia. Na. Ond mae technoleg hwnnw reit da, ddo. Ie, ond dyna'r thing, os just ti ddim yn an gallu cael, oedd na. loads o scenarios mewn hanes gemau cyfrifiadurol, lle oedd na consoles amazing, ond achos wnaeth ddim digon o pobl prynu mewn iddo fe ar y cychwyn, wnaeth ei just flopio, so ti bach fel, oedd loads o potential dy fe, ond wnaeth ei kind of just ddim cyrraedd e, achos, I don't know, rhaid beio rai o fe o marchnata stuff, I don't know. Neu tactegau, strategaethau. Ie, just beth na, dwi'n meddwl, da. Ond, Ellis, dwi'n meddwl... Alli ddim, ar hyn o bryd o'n, os eisiau mynd i o'n i games heddiw, fath oedd Ellis, y ddwytha, alli ddim neud gwell a prynu Xbox newydd a cael Game Pass, da. Oh my god, y gymaint ti'n cael. Hwna di, dim malu cachu efo hen consoles ydych chi a fi yma. O'n i'n joio fe, ddo. Dyma yw thing ni, ddo, so chi ddim yn gallu cymharu fe. Like, you know, Na, I dwi'n gwybod. suppose, dyna pam, well, you know, dyna, chi byth yn mynd i plesio pawb mewn bywyd, right? Ond mae rhaid i chi wneud y stuff ti'n caru wneud. That's it, full stop, mantra am fywyd, just wneud y pethau sy'n neud chi'n hapus, a os taw bwrw tarw yn y ceg, 5 waith yn olynol, a'r game retro Alex the Kid yw e, then so be it, you know? Ai. There we go. Ond probably i'r crew sy'n gwylio hwnna, preaching to the converted efe, achos maen nhw'n gwylio fe, so probably, and yeah, I don't know. Na, dwi'n meddwl, ie. Ond beth ydi, PS5 dwi eisiau ddo. Na, a rheswm mae hynny i fi ydi, dwi efo Xbox Game Pass, ond dwi efo PC reit. Yeah, ti gyda PlayStation Plus hefyd, so it's not like... Ond ti ddim gyda PlayStation Now, ddo, mae honna i fi bach o con. Fi ddim yn credu bod catalog nhw mor exciting. A mae'n bach yn crap o ran... Fatha... Lly ddeulu tata fi lla. Wyt ti'n cael Xbox Cloud am ddim? Dwi'n meddwl ti'n Xbox Cloud am ddim efo'r Xbox Game Pass ar Xbox One, dwyt? So hwnna'n meddwl chi'n gallu chwarae ar y PC, efe? Ti'n gallu rhywbeth ar ffôn chdi? Oh, no way. Dyna pam streaming... Ond un peth dwi'n mynd allan mae'r un Xbox, lle Eli data fi, ydy o yn streamio dy Xbox? Ta ydy o'n streamio rhywbeth off server farm? Dyna dwi'n fel? Cos o'n i wedi clywed hwnna fod o'n streamio Xbox chdi, ond os ti'n byw ar ffarm o gwmpas Caerphilly, exactly. Dyna'm yn... Dim yn help. Na, wel, dyna'r thing am... fi'n eitha sicr dyna'r issue yw mae rhaid i chi benthyg yr un Wi-Fi i stuff fel yna gweithio. Mae fel PlayStation app ar ffôn ti. Mae rhaid... Dim ond rai ffônau symudol sy'n gadael chi wneud yn rhywbeth. Shit. Oh my god! Diolch am gael o hi, Belis. Fydda i wedi goffan hwn heno. Weithio, eventually. Dwi'n mynd i cyrraedd y castell eto. Ond... Ond ia, ond mae'r... Ond oedd y Google Stadia, faint y crap o Google Stadia fatha service. Alla i ddim beio faint y ddad yn gweithio de. Alla i ddim yn gwbl de. Oherwydd mae Google servers yn bob man dys. Iawn, siswn. Yr Eileen. Siswn papur. Yr Eileen. There we go. Ond ia. Swn i ddim yn gwario pres ar crap, swn i efo Xbox X hefyd, wan de.
Yeah. Cos mae hwnna'n Wel, yn deal da, de. As in, os i shit dweud deal, hynny, so. mae 'da fi Xbox One, PS4 a PC pwerus. Yr unig un fi ddim 'di trio yw Nintendo Wel, mae Kevin, nephews fi, so nai yfe? Beth yw Ie, nephews yn Gymraeg? Ie, neu ie. nai. Anyway, mae nhw gyda Switch, a fi 'di trio fe, a ma' fe'n eitha dda, ond I don't know, fi ddim 'di... Dwi'n Ma'r synnu, pris... dwi'n synnu ti'n mynd i mynd am fatha i chwarae Super Mario Odyssey a falle. Mae gyda fi, de. Nes i brynu fe Ti'n reit gwybod cynnar, be? da. Oedd y gemau 3D Super Mario, kind of, oedd na cut-off i fi ar Super Mario 3. Ie. So, nes i ddim... Dyna sy'n ffynnu nes i'n lleoleiddio yr Super Mario 64, ond o'n i byth really di chwarae fe cyn neud y lleoleiddiad yna. Dwi'n rhaid i gorffan Mario So, 64. there we go. Mae rhaid chi neud... pam ti ddim yn gorffen e yn Gymraeg ar stream? Achos nes i trio, oedd y streams yn mynd really boring achos o'n i mor rubbish. Ond, os oes gyda chi profiad o y type yna o game, achos i fi, mae fe'n wahanol iawn y teimlad y game i fel 2D platformer. Oh, god. Na, dwi'n iawn. Yeah. So, I don't know. O'n i'n dechrau diflasu gyda fe tipyn bach. Hynna, dwi wedi dechrau o gymaint o weithiau. Yeah. Ond gorffan ydy'r... Yeah. Come on. Beth ti gyda troslais fi yn dda fe? Come on, Emrys. Faint mor ffynnu bydd yna? Come on. Byddwn ni'n gorffan games eto ni, hwnna fydd. Okay. Okay, good. Ie, falle, os ni'n neud e fel thing, mae rhaid i dau ni gorffen e. Falle bydd e'n neud e rhoi bach fwy o edge i'r peth, ond ie, oedd y novelty, ddim novelty, mae'n swnio bach yn rhoi peth lawr, ond oedd y ffaith bod ni wedi lleoleiddio fe a wneud y troslais wedi just dechrau mynd, okay, fine, ond ar ôl hynny, o'n i'n dechrau diflasu gyda'r gêm. Ond mae yna lot o mechanics gwahanol o fewn y gêm, mae rhaid i chi dysgu, a fi'n credu mae'n gwahanol iawn. Ti'n gwybod fel hwn, mae hwn yn eitha syml, chi'n dysgu o fewn munudau beth mae pethau'n neud. Mae things gyda'r caps yna, a chi angen cael cap mewn lefel gwahanol i mynd nôl i lefel. Fi ddim yn fan o stuff lle chi angen mynd ymlaen i wedyn mynd nôl i gorffen gêm. Fi wir yn erbyn hwnna. Fi ddim yn hoffi fe. Fi hoffi linear, mewn un llinell syth, 1, 2, 3, 4, ddim 1, 2, 3, 1. Pam bydden ni'n neud hwnna? I don't know. Ie, mae drysa, dwi'n bod, dwi eisiau gorffen o... Dwi eisiau ticio off y list, de. Ie. Ond o gynnu fi mynd 64 yn tyfu fyny. Dwi'n meddwl lot o hwnna dwi'n meddwl hefyd, de. Ydy o'n emulator da herwydd y controller. Wel, Project 64, chi'n gallu defnyddio Xbox 360. Mae'r game wedi cael ei creu ar gyfer y controller specific, do. Yes. So, dwi'n teimlo'n iawn, ti'n dweud. Ond mae gynna fi dau teip gwahanol o controller N64 USB. Dwi'n ffansi ta chwarae efo hwnnw, da. Ie, hwnna'n syniad gred. Wel, fi'n credu mae fe gyd lawr i, os oedd gyda chi Super Mario 64 yn tyfu fyny, a ti di arfer gyda controller yna, dyna pam, i fi, oedd cael y controller Super Mario 64 yn really bwysig, dwi'n teimlo, falle placebo yw'r holl beth, ond fi'n teimlo, mae hwnna di helpu fi gallu gorffen y gêm yma, achos mae yna teimlad ar y controller yna, ti'n gwybod yr actual D-pad, achos mae fe mewn... Dwi ddim fel D-pad 4 pwynt specific. Master System ti'n fel Ie. Ie, mae teimlad gwahanol, a fi'n teimlo chi'n gallu reoli fe'n gwell gyda'r style Master System. Iawn, be di hwnna? Trydydd nawr, trydydd. Beth bynnag yw'r trydydd. Stone and Scissors. There we go. Stone, Scissors.
Fi yn teimlo tipyn bach, trwy fi yn dweud stuff, ydy e'n mynd yn rwystredig i ti bod... Ah, di. Like, Gwbl. ddim y bits yma, ond ti'n gwybod y bits eraill, neidio mewn wedi, o wneud hwnna, neud y llall, achos, os ma fe, na i ddim, na i just siarad am stuff retro. Cos pethau... Mae gen i fi selective hearing pwy ti'n neud o. That's fine. Scissors. Ti'n gallu atgoffa, Scissors. anghofio fe. Scissors. A hefyd, There dwi you eisiau go. goffa nhw, so, yeah. Good. Ti di chwarae... O ie, fi di gweld ti ar stream yn chwarae Mega... Achos fel arfer, fi sy'n neud y request. Ti dweud, pa gemau po, fi dweud, y ladau Mega Drive. Achos fi jyst yn gweru, mae'n un o'r gemau hyfryd Disney ar y Mega Drive. So, yeah, don't know. Bydde wedi bod yn diddorol i taflu Lion King fanna, ond mae jyst yn... Mae'n boenus os ti yn... Mae'r lefel na, lle ti'n jumpio'r penna giraffes, a wedyn ti'n mynd ar ostrich. Mae hwnna, dim yn deg hwnna de. Fi di wneud hwnna, ti gwybod y pethau syml fel yr actual mynd ar cynffon y hippos. Ti wedi dychmygu os ti jyst yn ymuno ar stream ni nawr, a ni'n dweud y bit lle chi'n hongi yn ar cynffon y hippos. Ond dyna'r bit fi'n ffeindio fwyaf. Mae'r hitbox fanna jyst yn ridiculously o bach. Yeah. Mae'n lot o gwahaniaeth o hwnna rhwng Sega Division gorau hwnna fyd de. Yeah, ma fe. Haws o ran... Fi'n credu mae'r hitboxes bach yn fwy. O, iawn, oce. O'n i ddim yn ymwybodol o gwahaniaeth mawr yn yr elfennau arall. Ie. Falle fi'n wrong, fi ddim wedi chwarae fe ar spel. Dwi eisiau mynd ffordd na? Na, pa i mynd ffordd na? Dim yn ôl y pres, sydd ydw i'n pres? Ie, ond os ti'n colli bywyd yn mynd ffordd na, mae pres yn irrelevant yn dwi? Dwi'n mynd... No. Ie, Be ti angen neud? Ysgrifennu tan. Ie, wedyn mynd i'r un canol. Dwi'n mynd... Na, ti methu wneud hwnna fel na. So mae rhaid i ti mynd fyny'r un canol a ti'n gallu sefyll ar benna ddim fanna. Mae ddim ond ddim yn gweithio mynd i'r un canol. Ti'n mynd lan yr ysgol canol. Rhaid neud hynna, ie. There we go. Neu jyst wneud hwnna, ie. Okay. Ie, na, ddim mynd fanna. Be sy'n draw fanna? Mae na thing, pelan na, ysda, mae'n gwybod beth di o. Pelan? Dwi'n mynd i wastad amser na hwnna. Dwi'n mynd i gwybod beth mae hwnna'n neud. Dwi'n mynd i wastad amser... Lle, hyn llaf? Ie, byddwn ni ddim yn bothered o dy fe. Fi ddim yn credu byd ti'n defnyddio fe, os fi'n bod yn honest. Dwi'n completionist. Good. Obviously not. Mae'r un yn yr ogof dwi'n byth yn cael. Hei, siamai Ciaran. Dwi'n cael yn coachio heddiw yn chwarae hwn. Mae dy fi coaching jacket, mae'n edrych fel jacket fel coach yn dywe. Reebok. Right. Reebok. Proper 90s. Ie, ti'n gwybod nhw'n sponsor... Oh, ni'n go boy. Nai bach, you... Oedd hwnna'n ffain. See, mae lot o wahanol ffyrdd o wneud a dylen ni ddim camu mewn a dweud, beth ti'n neud, achos you got it, boy. Sbyn speedrunio. Mae Ciaran yn dweud ti'n chwarae catch-up nawr, Emrys. O, beth di fe ma? OK. Stonehead, papur. Pedwerydd. Papur. Ie, mae'n neud sens yn dwi. Stonehead, mae papur yn mynd ar stone carreg. There we go. Papur. Dwi'n joio fod yr underdog. Nes i adael Morgan mynd ar y blaen ar bwrpas. Nes ti wneud hwnna gyda Mega Man X os ti'n cofio, a oedd hwnna'n digon i fi... O'n i ffansi hwnna ar y list. O'n i ffansi hwnna ar y list. Ie. O ti... Isi ffindio grof ar hwnna'n diwedd. Oh my god, ie.
ar un pwynt, o ti 2 boss o flaen fi, a ni bach fel, does dim ffordd, os fi'n gallu just cael yr un, a nes I gael yr lawr I just un boss o hanes, so o'n i'n teimlo oedd yn respectable, ond dal, yeah. Ond nes I joio hwnna. Un thing Fel arall o yn ti'n mwlcio dweud, am y gêm yma, de, just, torri ddawsg de, ydy y ffaith dwi'n methu eisiau power-ups o fama. Na, ma'n silly yn dyw e. Beth Sorry, yw'r pwynt yeah. cael rhywbeth? A pam bydd Alex just yn cael... Pam bydd y power-ups just yn diflannu am y boss battle? Yeah. Mae ddim Ond yn ddim I bob gwneud boss synnwyr. battle, just boss battles yna. Yr un... O, Janken. Yeah. Janken matches, yeah. Yeah. Wel, fi ddim yn gwybod, mae'r tarw a'r arth, maen nhw kind of yn rai ar ben ei hun yn dydyn Dwi angen hein, So rwan. Na. Cos dwi'n methu Na, iwsio yn y byd neb na. Na, yr unig un ti really angen yw'r ffon, a mae dy ti hwnna. Mae So, ffon gyda'n barod. gobeithio mae dy ti ffon. Yeah, mae hwnna'n ffain. Bydd ti'n ffain. Yeah, Kieran. Faint mor agos oedd y Jafar flipping thing yna yn y diwedd. O na, o ti yna, Emrys. Oedd hwnna just yn teimlo'n horrible I golli fe, achos o'n i'n teimlo, o'n I just wedi dysgu'r patrwm. Byddi hwn? Oh god, sugar 4-5. Scissors, iawn. Stone. Okay, sorry, bych dweud. Fi'n gwneud synwyr achos scissors head yw e, so mae'n rhaid chi meddwl. Stone. Yeah. Oh my god, literally like 4 hit I ffwrdd y cwblhau y game. Fi'n gwybod. Yeah, practice fod o'ch, ie? Na, oedd hwnna'n normal. Ddoi o'n I yn, a nes I cyfadde hwnna ar stream a dweud wrth pawb, o'n I yn teimlo'n gwael o hwnna. Pam nes ti gyfadda? Achos nes ti negeseo fi a dweud, oh my god, o ti ar practice. So, nes ti... Ond os nes I sylwi, nes I stopio'r game er bod gyda fi continues, a oedd hwnna'n reswm arall achos o graig wedi galw fi. Ond, fi'n credu oedd hwnna just yn fel karma, a, you know, yeah. Yeah. Ond, come on though, dod nôl, redemption. Lle di'r sweet spots fama? Oh, yes. Mae rhaid ti bod yn ofalus o, achos... Yeah, os ti'n neud ei matcho fyny gyda'r Kevin... Oh, nice. Ti really yn attack o fe fyna. Nice. Speedrun. Good. Yeah. So... Ah, hwn. Okay, iawn. Yeah. Ti'n gwybod beth, though, gyda'r Aladdin yna, achos fi wedi joio fe cymaint, fi kind of ddim mor drist bod fi wedi... Fi'n gwybod oedd e'n gutting bod dim ond 4 hit y fi, ond fi'n hoffi'r syniad o trio gorffen hwnna o fewn awr, neu, I don't know, oedd e'n awr a hanner heddiw, ond just, yeah, joio fe to, achos ti yn gwell o'i ti pob tro, a ti'n gallu cael sgôr gwell, but, yeah, fi yn teimlo fi wedi dysgu'r patrwm, just gweithredu fe'n rhywbeth gwahanol, a literally fel 4 hit arall. Beth dysgus I, though, ar y diwedd, mae yna fel, beth ti'n galw fel, shelf things ti'n gallu neidio ar, a dyw hwnna ddim yn brif o chi os chi'n redig off nhw'n gyflym. Oh my god. Risky boy. Beth ti'n neud? Ond ie. Right, no, beth... Oh, o'n i'n dweud, fel arfer, cyn mewn I siop yna, fi'n gwasgu pause I gweld beth sydd gyda chi'n barod. Mae gynnu fi ffon. Gai ddim 2 ffon na chyf. Na, ti ddim. Dyna mistake mawr os ti yn trio wneud hwnna. Okay, good call. Mynd yn araf fan hyn, araf. A cymryd amser achos ti'n invincible ar hwnna. Whoa. There we go. O, bywyd fan'na. Dim os. Mae loads dyd ti. Pes continue dwi'n angen fama mwyn yn byd, de. Mae angen dewis y gêm ola. Dwi'n meddwl ddylech chweched gêm bod yn gêm anoddach. A da ni'n cael twtio'r chweched gêm tan ni'n goffod y 5 gynta. Beth am Lion King, en? Na, dwi'n fitio Lion King. Okay. Rhywbeth sy'n yn clasurol, sy'n well known am fod yn anodd.
Okay. Na i O, cael cap, think ie. am hwnna. I Ren, wyt ti'n gallu meddwl... Stone. Okay. Wyt ti'n gallu meddwl... Stone. Apparently mae Golden Axe yn un really anodd. Dwi eisiau neud hwnna'n two players efo chdi. Yn lle. Ie, bydd hwnna'n lot fwy hwyl, Fysa. actually. Mae gemau fel yna, dylen ni wneud nhw co-op. Ie. Unai pam dwi'n symud i fod mewn lle gyda gwell, a mae parsec yn gwell a neu, pam mae yna ffordd lle ni'n gallu neud e mewn ffordd really llyfr, definitely eisiau neud hwnna. Dwi eisiau mynd reid at y boi fe ma fan does. Jumpio. Ie, right fyny Wow, sy'n eisiau gallu hwnna? Stone ydo? O, papur dio? Oh my god. You're lucky boy, you're lucky. Ond dwi'n sgriwd am y ddau nesaf ynddo. Na? O, be, di'r llall ar y setio? Ie, mae dal... Mae pob un person yn gwahanol, so fi'n credu... O'n i'n meddwl fatha... Na. Ie, mae hwnna'n good spot fyna. Ie, wrth i fe dod nôl, ie, good. Nice. Achos dwi ddim yn clywed y Discord, y thing, fi ddim yn clywed y clunk, so fi ddim yn gwybod os ti'n bwrw fe weithiau. Ond, obviously ti di wedi, so it's all good. Mega Drive Games. Fi erioed wedi gorffen Sonic. Sonic 2. Sonic 2? Fi byth di gorffen un o'r gemau Sonic. Sonic 2? Ie? O Sonic 1 yn frustrating. Sonic 1 yn dda, ond yn frustrating. Te Sonic 3, mae pobl licio dweud fod yn dda, dwi ddim yn dda. Sonic and Knuckles ydy just Sonic 3. Ie. So Sonic 2 yw'r... Wyt ti di gorffen y game, ddo? Do, oce, iawn, na, do. Dyna'r problem... I fi, mae hwn yn special os mae'n gemau ni'n gwybod am, ond so ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yn y diwedd. Achos beth sy'n tempting wedyn yw fi eisiau trio osgoi'r temptation o gwylio unrhyw walkthroughs o'r gemau. A mynd trwy'r... No, just carry ymlaen mynd. A osgoi'r gwylio unrhyw walkthroughs neu hint. Obviously gyda hwn, y Janken Matches, hwnna yw'r eithriad. Ond dwi'n credu mae'r thing o gweithio mas yw'r kind of y peth o ddysgu'r game yn gywir. So, fi ddim eisiau twyllio mewn gwylio walkthrough a just copio'r walkthrough. At least, os fi'n rhoi fel, I don't know, 5 gwaith, a fi dal ddim yn cael e, a fi ddim yn bound wedyn falle, ond fi eisiau rhoi good go iddo fe cyn mynd... Ond iawn, mae'n grymu Quack Attack. Dwi'n eisiau ffordd ma'n agos. Ond, o Quack Attack efo fatha y thing na ti'n cysau o... Ti'n gwybod mynd i un lefel i nôl thing i gallu mynd i lefel i wneud ymlaen. Mae gyda ni un Mickey thing, nawn ni ddim mynd am Donald hefyd. Because fi ddim yn hoffi hwnna. Os ni gallu ysgoi hwnna, byddai'n gwerthfawrogi fe. Cai clir hwnna llafell. Dwi'n nhw'n dan efo. YOLO! A mae Wonder Boy yn gormod fel Alex Kidd yn dweud. So no way. Dwi'n meddwl bod rhywbeth dda RPG-ish just yn... Bydd hwnna'n cymryd gormod o amser, ddo, bydd e? RPG, so mae hwnna'n yn categori... Fi'n credu mae rhaid i fi bod yn platformer. Ie. Os yw'n Sega Mega Drive Games platformer. Rhaid ni'n neud let's play o 16-bit RPG yn to, de. Un i'n chwarae, fatha da ni'n neud dwan, lle. Dwi'n hwnna di ffordd gorau neud RPG. Ie. Ond dwi'n gwybod beth arall sydd da. Alli di ffeindio fatha top 100 games. Ie, top 10. Fi'n edrych ar top 10 platformer Mega Drive. Oh my god, mae hwn yn edrych fel un really diddorol. A mae fe o Konami, Rocket Knight Adventures. Dwi'n goffa na. Oh, sugar. Mae'n rili da, ddo. Dwi'n hwnna ar list chi. A beth byth chwarae ar un sydd ar yr SNES. Okay. Cos mae'n crap.
Wel, da, ddo. So, ar list nhw o'r top 10, mae gyda nhw un Sonic 3 and Knuckles, Castle of Illusion starring Mickey Mouse, mae hwnna ar restri, Ghouls and Ghosts, Na, mae hwnna'n wahanol. Yy. Ond, dwi wedi goffa hwnna. okay, Castlevania Bloodlines, Dwi wedi goffa hwnna. Quackshot starring Donald Duck, Dwi'n on top 10? Revenge... Yeah. Oh my god. No, Be thegamer.com. the list yma. I don't know. Anyway, mae un cyntaf fi wedi gweld. The Revenge of Shinobi, 6. 7 allan o 10, so Rocket Knight Adventures. 8 allan o 10, Rise Star. 9 allan o 10, Dwi wedi goffa Pulse Rise Man. Rise Star yn iawn, da. So, se yn gem Ydi e? hwyl... O na, dwi wedi goffa hwnna fyd. Gem hwyl i chdi ar y rester, da. Yeah. Robocop vs Terminator. Okay. Ar dim... Beth am... Ar Mega Drive. Okay. Ond be dwi eisiau... Dynamite Heady. Ti di Dwi'n clywed hwnna? gallu jumpio hwnna am sydd fy'n yr ystod, so dwi angen neud y jump bach yn ta. Jump bach cynta. There we go, boy. Right. Dynamite Heady. Ti di clywed am hwnna? Na, ddo, beth hwnna. Oh, there we go. Be dwi isio Developed by neud hwnna? Treasure, creators of Gunstar Heroes and Nicaragua, Dynamite Heady is a platformer that allows you to change your head, which also gives you different abilities for platforming or taking out enemies. Mae'n un gem really da. So y boi na'n Game Center CX yn edrych amdan. O tio fach o'r into. Mae yna gem Japan only. Super Back to the Future. Platformer. Cartoony. With them Asterix and the Great Rescue. Dwi eisiau mynd i'r môr fan hynny agos agos. Ni edrych ar O, gameplay o, hwnna. o. Whoa. Right, Dwi neidio. angen... Dwi angen thing gwylod na, chwyth Ie, na. ti angen e. Mae'n probably'n bywyd. Probably yn bywyd. No, mae definitely'n bywyd. Sorry, ddim dweud probably. Mae definitely'n bywyd. Sorry, oedd e bywyd i fi. Fi ddim yn gwybod pam... Oh my god, fi ddim mor gwael. Rhaid bod yna random... Sut dwi'n neud yma fan? Okay, ti angen redeg i'r pasgodyn, bwrw fe 2 waith yn gyflym, a wedyn redeg ochr arall. Nice. Dwi'n coelus, di colli... O'n i o'n lle rili da, ond gyda fi 4 bywyd. Ti dal yn gallu neud e, come on. Dwi'n cael mynd yn continue, ddo. So, dwi'n mynd i... A ti'n Na, ti ddim. dechrau efo 3 bywyd. So dwi'n... Ti'n hyderus, ie. Dwi'n pensio... Na, puncho'r thing 2 waith. A redeg lan, mynd i'r ochr. Na. O, fel la. Ochr arall. Master thing. Right, paid... Ti angen mynd lawr, redeg... Na. Just gael fi dweud ti beth i wneud, okay? So, pam mae hwnna i fyny... Pam hwnna fyny? Ti... Ie. Pam mae'r spikes i fyny, bydde ti angen mynd syth lawr, syth ar draws, bwrw'r thing a symud dros yr ochr yna. Does na ddim ffordd arall o wneud e, ond ti angen wneud e o fewn yr amser. So, ti ddim gorfod gwasgu'r pysgodyn eto. Ti jyst yn redeg mewn i'r map, mynd lawr, syth lawr, redeg right ar draws, bwrw... What are you doing? Fyna? Bwrw'r bloc! Nes i ddim yn bwrw'r bloc! O, a disgyn lawr fyna. Yeah. Oce. Oh, I'm ready. Ti'n bod yn cryptic efo fi, fan? Na, ni ddim. Redeg syth ar draws, bwrw'r bloc, Wow. Nes i, o'n i... Mae'n un symudiad, man. Okay, there we go. Cool it, man. Bad coaching. Oh. So beth dwi'n neud, disgyn lawr dwi'n... Disgyn lawr. Bwrw hwnna, os ti'n gallu... Oh, never mind. Pa ffoen i defnyddio un o'r random things enemy ti probably ddim yn defnyddio eto. Ond, ewch lawr gynta. Oh, I don't know. Actually, stim rhaid ti. Yeah, go on. Beth mae hwnna actually yn neud? Good. Oh, it's fine. Ti di neud anyway. So, bwrw hwnna, 2 waith. Redeg.
Be dwi'n Right, gwneud? fan hyn, wow, O, ffon. Ffon. Mynd i'r ffon, Ie. ffon, Ie. a wedyn ti angen gwasgu'r bwtwm a hedfan fyny'r ysgol. That's it. Keep going. Ewch fyny. Fyny. A wedyn ti angen mynd lan fyna. So, ti'n mynd i neud e, Emrys. Come on, bye. Brys o'n yna. Na, dim bris fan hyn. Top, ie? Dim ots. Ie, top. Dwi'n siŵr neud beth i'r pwsgodyn. Na, paid bodd, mae jyst yn arafu ti lawr. So fan hyn nawr, no, defnyddio'r question mark. Nath hwnna ddim... I don't know. Just defnyddio'r question mark question. Beth mae hwnna'n neud Ie, ddo? dim bo. So, neidio trwy nhw gyd. There we go, mynd lawr. Pa un? Yr Eileen. Hwnna? Yeah. There you go. So ti angen pwnio nhw. Wedi redig allan nawr. Ond ie, mae hwn jyst yn skill nawr. Ti jyst angen gweld y patrwm, neidio dros e, bada bim, bada boom. There we go. Okay, right. Junkin, paper. Papur, Yeah. papur. Papur. Right, mae'r bit yma'n bwysig. Beth ti angen neud yw mynd ar ôl i ti curo fe gyda'r breakpoint. Ti angen sefyll right ar bwys fe. Ie. So, beth mae fe'n taflu mynd dros pen ti, a then amseru fe, a neidio a bwrw fe yn y pen. Iawn. Ydw i'n gallu'n rei... Ydw i'n On a gallu sweet fatha... spot. Ydy o fatha wal, ta os dwi'n twtcha do, dwi'n marw. Ydy. So, os So, dwi'n mae rhaid twtcha chi do... ffeindio'r Iawn, oce. sweet spot, sefyll right o flaen fe, and then just neidio Be, ma'n saethu? rhwng... Os dwi'n Ie, mae fe'n seithio. Mae'n neud patrwm si, so ti just angen amseru fe pryd mae So, ddim yn seithio. Pwy dwi'n curo hwn? Ydw i'n cael amser i fynd i reid ato fo wan? Ydy. Bydd na amser, just mynd syth. No. Aros. O ti'n iawn, ond basically nes i neidio'n rhy gyflym. Oh, man. Oedd hwnna'n boenus. And anyway, at least nawr, ti ddim yn mynd i colli bywyd. Bydd 3 bywyd dy ti. Sgynny fi ddim... Bydd rhaid ti wneud y ffordd anodd nawr, fi ddim yn... Bydd ti dal yn gallu gorffen y gêm, achos sofyn wedi, but o'n i wastad yn defnyddio hwnna fel ffordd cyflymach I wneud o. o pasio lot o stuff. But ti'n gwybod y patrwm nawr o leia i cyrraedd y bit gyda'r twll, so ma'n yn rhywbeth. Gutting yna. So, Kieran dweud, oh my god, literally 4 hit i ffwrdd o cwblhau y game. Oedd hi'n cywir fanna. Na, Aladdin dwi'n meddwl yn siarad o fanna. Oh yeah, oedd hwnna'n hen neges. Ond probably, oedd ti hefyd ar y pwynt yna, sy'n ffynnu. A hwnna di'r peth dwysa dwi eisiau neud yn y gêm. Na, mae yna un bit arall, ond mae fwy fel puzzle a basically ti angen gwybod patrwm a ti o fel y Jankin match. Nes i ddim, apparently, mewn man arall, ti angen ffeindio fel map sydd gyda fel patrymau cryptic. O ie, gynnu fi'r thing wefan o yma. Yeah. So that's fine. Ond o'n i ddim wedi ffeindio hwnna o fewn y game. So dyna'r... just rock, paper, scissors a'r patrwm yna yw'r ddoi peth oedd rhaid i fi kind of just edrych ar i gwybod. So bydd rhaid i ti dilyn y patrwm yna. Wel. So, fysa hwnna heb di hitio fi. So, oedd hwnna'n edrych yn isel, de? Be nawr? So, the... Ie, na, bydde fe ddim wedi hitio ti os o ti ddim wedi neidio. Ond achos nes ti neidio, dyna pam mae fe'n sweet spot, achos dwi e ddim actually yn cyffwrdd. Dwi angen dycio fanna?
Nes I ddim dacio, so... Dwi'n really'n gwybod... Be? Gallu ti, I suppose. Bydd e'n fwy ddiogel os ti yn. Dwi eisiau gorffen y gem o'n. Ie. Just want to get rid of it. Ie. Yna, frustrating fysa hwn heb y list chunk yna, ie. Oh god, ie. Yeah. Ond probably, ie, yeah, bydde ti ddim. Achos fel ti'n dweud, os ti'n cael un yn anghywir, mae fe'n neud popeth arall yn random. So, mae... Ta chi sgwylio ar notepad? Yeah, but... Yeah, I suppose dyna'r unig ffordd. Ond mae hwnna, cofio ni'n chwarae y Mickey Adventure thing, mae kind of yn yr un style o hwnna. Bydd rhaid chi just painstakingly neud e trwy fel notepad. Ond ie. Yeah. So, o'n i'n mynd i gofyn i ti beth oedd y straeon... Cofio ti'n dweud dylen ni wneud retrospective Master System? Ie. Yeah. Beth yw'r peth fwyaf diddorol ti'n gwybod am y system o ran... Mae yna rhywun da ar YouTube, de, neu argymell. Ie. Ti'n gwybod i, mae'n neud... Ti'n dilyn Metal... Un o boi? Ie, Metal Jesus Rocks. Ie. Un o pobl sy'n neud lot o fideos o fo, Kelsey Lewin. Ie. Mae hi a'i gwr i'n rhedeg ytho Shop Games Pink Gorilla. Ie. A mae hi'n rhan o'r collective video game historians yn Austin, Texas. Dwi'n gwybod pam nhw'n gwybod hyn i gyd. Ond mae gen hi fideo reit dda. Okay. Mae'n sleidiach da, ffynnu. Ond oedd mae hi'n... Oh my god! Dwi'n mynd at y cwestiwn back da. Paid nawr, achos oedd e wedi twyllo ni tro diwetha. O, risky. Na. Dwi'n gwybod. Bwmp, bwmp. Oh god! Go. Nice, nice. Ti yna. Ti'n ffain, ti'n ffain. Ie, dyna'r pwynt. Gwelly ti defnyddio'r holl stuff sydd â ti, achos so ti gallu mynd â fe i'r... Ar ôl y pwynt... Dwi'n gwybod beth yw'r pela na dwi'n hel da. Na fi. Iawn, oce. Na. Dwi'n gwybod, dwi'n eisiau hel y feel na fo, cyn... Yeah. Got it. Oh my god. Be sy'n digwydd fan hyn? Pam mae ddim yn neud e i ti? Os dwi efo'r... Herwydd dwi efo'r blincin... Dyle fe dal gweithio? Na. Oce, ewch i'r pelen, mynd i'r pelen, a gweld os mae'n dad neud y thing arall. Trio fe nawr. There we go. Thank God am so hynna mae hwnna'n neud, cael gwarad o power-up fi. Right, ie, dyna... Wow! Cwestiwn mawr, pam wyt ti'n neidio? Mae'n gynt, ydy? Wel, falle, mae fi ddim yn credu bod e, but yeah. Go on. Cael jumpio hwn? Fine. Na. Wedi trio fe, paid. Fi literally un chance arall. Can fi... Continue, so continue. Oh no. Oh. Paper. Paid mac o hwnna fyny. Ti'n gallu dechrau... Sut dwi'n dweud fe ma'n? Hwnna yn y peth anodd. Fi ddim yn gwybod. Ti'n gallu trio neidio fe. Ond fi ddim yn credu... Ond does ddim pwynt. Mae rhaid ti'n mynd lawr. Mae rhaid ti'n mynd lawr. Does dim opsiwn. O, gwylio.
Ond mae hwn yn eitha neis. Ie, jyst gweithio jyst hirach, de. Hyn yn iawn. Hyn yn dŵr. Ie. Ddim slip-ups. Hyn yw'r bit anodd. Dwi ti ddim yn gallu... Ie, mae just hwn yn solid. Byddwn ni'n dechrau o'r gwaelod. Ie. Tam nhw. Felly, no. Oh my god. Dyna pam ti angen y bloody... Where? No. Dyna sy'n drist yw heb y... Crap. Ie, bydd e'n good os ti gyda un sy'n gyda'r stick. Roi stick i fi. Na, does e ddim un... Na, dwi'n mynd shit. Y pwynt yw, hyd yn oed gyda cheat... Dwi'n mynd i orffen 10 o gloch, de. Ie. Ti'n mynd i wneud e mewn 23 munud? Ynddo. Nes ti wneud o'n 20 munud ish? Na, o'n i wedi wneud lot o fe. Like, nes i mynd mewn i'r... 20 minutes. OK, fine. 20 minutes. Actually, ti'n eitha gyflym yn rhedeg trwy. Swn i'n mynd i wneud... Cos o'n i'n mynd i gyrraedd y bit na bod o'n... Ie. It's dim modd, heb... Unless ti'n rhyw fath o ninja master, fi ddim yn gwybod sut fod wneud y spikes yna. Bydd fi controlar debyg i... Ran D-pad debyg i beth gyda chdi. Ie. A ti methu... Ti angen constantly pwysio lawr a fyny. Ie. A hefyd pwysio i'r dde ac i'r chwith. Ie, na. Mae yn anodd. Nes i marw yn yr un lle a ti, fi ddim yn gwybod sut mae pobl, a fi kind of yn meddwl mae rhaid i ti wneud y ffordd nes i awgrymu. Ond, ie. Ond, oh gosh. Ti'n mynd i wneud e, ddo? Nawr ti... Rhaid fi just pwlio. Yr unig peth mynd i ddal fi nôl ydy'r coedwig yna. Os dwi ddim am gorffen o 10 o gloch, y coedwig yna fydd o. Dwi'n mynd o ddim wedi boeni am hyn. OK. Os long as dwi'n cofio mynd i'r bonus level i cael... Fanna di lle ti'n cael the surplus of cash da i... Ie, ydi. Ydi, a ti'n cael bywyd ychwanegol os ti'n... Ie, so hwnna'n good. Iawn, pwyll, Emrys. Pwyll pi a hi, Emrys. Bwrw hwnna? Oh, never mind. Iawn, last restart. Mae'r game jyst yn trolio fi fan. Mae'n jyst yn trolio fi. Bob tro dwi wedi mynd i fanna a dwi'n rhoi'n hitio fi. Erioed. Ti'n gwybod beth, o'n i ddim yn gwybod tan right ar diwedd gorffen, like, ti ar diwedd o chwarae trwy'r game yma, bod ti'n gallu bwrw'r bloody broga na a lladd y broga. Beth ti'n mythin o fo ta? A nes i, o'n i jyst yn ysgoi fe, so, oedd hwnna'n ffain, ond ni jyst yn ffynnu achos yn y un just cyn diwedd, mae rhaid i chi bwrw fe, achos mae fe yn y ffordd, a jyst yn ffordd o ysgoi fe. So, ie. Nes i ddysgu, actually, mae yna techneg, a mae rhaid i chi bwrw fe yn y lle cywir. So, ie. Mae dwi wastad os amser. Yn pwynt dwi'n eto dda unna, lle jyst dropio nhw hynny. Ie. Y thing beth sy'n annoying yw'r bloody janken matches, ma nhw'n cymryd amser. Os dim option dy ti, so chi'n gallu skipio ymlaen. Achos ma yna fel 2 na, you know, nice. God. What are you doing? Oh my god! What are you doing?
O, hon yn anodd yn dwi. Pwysau o trio gorffen mewn amser yw e. Ond, you know beth? 10 o'r gloch, na i neidio off, na i gwylio ti, a byddai yn y chat, a fi'n siŵr neud i neud e. Dwi'n goffod hwn cyndeg. Fi'n ffyddiog, Dwi'n ti'n mynd i gorffod neud e, hwn falle bydd coach gorfod mynd cyn 10, Ie. ond bydd ti'n neud e ar ôl 10, a Na, ti'n mynd i neud e. Cyndeg. Cyn 10? 9:59. O, waw. 9:59. Waw, dwi ddim ffordd... Oho, sugar. Mae'n iawn. Mae hwn yn cymryd amser heb hwnna, gotta say. Oh, Na, shoot. mae'n iawn. Bydden ni wedi prynu'r bike cyntaf. O'n i methu fforddio fo. O'n i angen yr... Bydd angen stwff eraill nes ymlaen fydda. Oh, yes. Bendant angen y blimin ffon. Ie. Yeah. Dwi'n wedi dychmygu fel plentyn 8 mlwydd oed yn dod i'r bit spikes yna. Ie. You know, ag y skills... Hyd yn oed i oedolyn, mae hwnna'n solid. Ond os ti'n gwybod stim ffond y ti, you know, mae just inevitable really, ti'n mynd i marw. Unless ti gyda mister, gyda Da i waith. a cheat thing, Ond- ond ond- gwybod y ti gyda. Ond ti heb defnyddio nhw, ie, Na, tegwch o gwybod. Na. Fair play. Ond efo'r ffon na, ti'n gallu prynu o ddwy waith ystod y gêm. Ie. Yeah. So mae rhaid ti just cadw fe, really, storio fe ar gyfer y moment yna. O, dwi wedi safio 200 yno yn. Stone, scissors. O, mae'n boeth ydy o. Dwi wedi symud y fan. Stone, scissors. Take that. Scissors. Right, dwi am cynnig e then. Oh, no way. Fi'n edrych ar hwnna nawr, falle dylwn ni ddim. Mae'r asterisks yna, a mae rhywun wedi rhoi YouTube out, wedi dweud worst levels ever, asterisk 35. Yeah. Mae'r game yna o fewn e. So. Fi'n hoffi y drychiad gemau asterisks, though. Sgynnych chi'r llyfrau? Yeah. O, Tintin yn un arall, ond ys ddim Dwi'n joio gemau dda. Tintin. Dwi'n joio Tintin, de. O'n i'n hels o Tintin back in the day. Yeah. Oedd da ti y Tintin yn Gymraeg? Na, o gyda fi'n ddau o stwff, ond dda. O'n i mwy oedd hel merchandise na'n byd arall. Wel, y game. Si brwj efo cyfo ffrindiau. A dwi'n cofio sgwario. Oh my god, mae yna game, fi'n credu oedd yn exclusive i... O, beth os ni'n neud Tintin in Tibet? Mae hwnna fatha... Ti'n gorau...
Mae fath debyg i Quackshot, as in, ti'n gwybod Oh, forget that. Na, ddim hwnna. Okay, forget it. Mega Drive Platformer. No, bydd i'r wefan na sydd fatha top 100 sydd bob dim. Bydd yn glas a dy. Hwnnw sy'n... Ranka, efe? Na, ddim yn. Fatha, ond stwff fatha eto sy'n efo. Ni ddim mor stres dwi'n sy'n ei ffindio. Action platform games. Fi methu credu bod Garfield caught in the act yn un o'n nhw. O, mae'n edrych yn cute, though. Fel sy'n ma'n cael chdi. Dim LGN sydd yn yna. Yeah. Na. Mickey Mania. Mae'n i'n neud un Mickey yn dydyn ni, so... No. Mae Cast Evolution yn gyfer dda, ddo. Ond, mae da ni'n ei Mickey yn Yeah. Yeah, so ni ddim eisiau dyblu fyny ar Mickeys. Ni ddim yn neud. Ti di neud Snatcher i ti? Strider, sorry, Strider. Strider. Na, do. Dwi'n mynd i Strider yn y Genesis. Toy Story yn un o fy mhlentyndod dwi ddim di neud a hoffwn i wir gorffen, ond fi yn gwybod sut ti'n teimlo am hwnna. Nes i neud o ar stream into do. O ie, nes i skipio. Nes i skipio i diwedd. Okay, forget that then. Dyna chi gêm, falle bydd yn diddorol. X-Men 2 Clone Wars. O, dwi wedi goffa yn X-Men. Oh, forget it. Mae'r ddau X-Men ar Mega Drive dda. Dwi'n meddwl sy'n goffa hwnna. No, probably ddim. Beth yw'r un yma ddim? Mae yna un Sparkster, ti wedi clywed am hwnna? Do. Sparkster sydd siarad am gynnau, ie? Oh, right, mae jyst yn cael ei galw'n rhywbeth gwahanol, I see. Yeah, Night Rocket thing. Beth yw hwn? Shadow Dancer? Shadow Dancer, dim Shinobi dwi'n na. Oh yeah, mae yn. Damn. Okay. Ti di chwarae'r classics i gyd. Garfield. Dynamite Head i'n popio fyny eto. Decap Attack. Dwi wedi goffa hwnna. Hwnna dwi'n games gorau fi rhaid. Really? Ie. Hwnna'n awesome. Wel, mae dy fi loads i dal fyny gyda generally am Mega Drive. Achos oedd dy fi fwy o gemau Super Nintendo na Mega Drive yn tyfu fyny. So, dwi'n gweld hwnna. Alien Soldier. Mae hwnna fatha... Side-scroller. Ie. Yeah, so bydd e'n well gyda doi person bydd e. Y style hwnna, okay. Oh my god, pwy di hwn? Hwnna buwch dwi'n. Ie, fi di wneud hwnna cwbl o weithiau ar runs, just redig syth ymlaen, meddwl taw junk yn o dde, a redig syth mewn i'r buwch. Okay. Na, so ni'n neud Mega Man to. Sylvester and Tweety in KG Capers. Rhaid i ffordd hwnna. Na. Ydy e'n mynd i bod yr un kind of... Mae'n teimlo fel yr un... Dwi'n mynd i chwarae crap, ond dwi'n eisiau jank, ie. Na, mae'n y wahaniaeth. Okay. Mae stuff nostalgia, cartoons 90au. Mae na... Tasmania. Devil.
Na, Desert Demolition gyda Roadrunner a Coyote. O, be di hwnna? Ti'n cofio Coyote a Yndw. Roadrunner? Mip, mip. Ie. Dwi'n mwyn cofio'r gem, dwi'n meddwl. O, right, ie. Mae hwn... Oh my god! Oh, flip. O'n i'n stuck o hwnna. Iawn, iawn. Ie. Mae'r gem yn erbyn fi. Nes i just yn stuck o hwnna. Ie. Iawn, mae'n iawn, mae'n iawn. Back on it. Dwi'n hanner meddwl fyd, mae'r continue bach yn pointless a diwad hwn. Ie. Ar y lefel dwytha. Cos... O, ydi. Ydi, os ti ddim... Ie. Os ti ddim gyda'r stuff cywir i giro fe, so ti'n mynd i giro fe. Paper, stone and scissors, stone and scissors. Paper. Naci, scissors, di hwnna. Ailyn, scissors and paper. Scissors and paper. Nes ti joio Rice Star? Iawn, de. Vector Man, dwi heb di chwarae. Dwi'n syni di Vector Man yn fod o fyny ar list chdi. No, ddim really. Mae hwnna fatha... fatha... Yr un un... Dwi'n meddwl yr un un math o technoleg a Donkey Kong. Dwi'n meddwl. Neu dwi'n hynna fyny, dwi'n meddwl. Scissors and paper. Man. Oh, ie, fi'n deall. Zion2_0. Chat the hello. Helo. Hello. Helo. Dwi am gorffan hwn fewn 7 8 munud. munud. Shut up. Ah, funny. So dwi isio ffon. Ie. Byddai fyny am... Os gael run da efo motorbike o'n fan. Fi'n hoffi... Dwi'n mynd i hwnna na. Fe ie, oce. Beth os ni roi Vector Man? Ie? Yeah, why not? Ie, fi'n deall beth ti'n dweud am elfennau sy'n teimlo fel pre-rendered, yr un kind of style. Ie. Dwi ddim mor hyfryd a lliwgar a animated. You know, dwi ddim... Mae fe'n eitha... Just blobs i fe, fel polygon... Like... Mae Vector Man ei hun ddim yn rhywbeth neis i edrych ar, Sbeth mi jyst yn fflio trwy hwnna fan. Oedd yn byd. Wow. Amazing, boy. Right, Vector Man then. I roi ar y rester. Dyna cwestiwn bach o'n just ar gofn. Okay, question mark. Ie, achos falle bydd ni fe, o pam ni wedi wneud hwn. Ond as long as y doi yn ni, ni ddim yn dechrau fe to, ni'n gallu newid e. Falle bydd rhywbeth yn popio lan i fel, oh my god, pam oedd hwnna ddim ar y rester. Sorry. Dwi'n mynd o'r boldran hell press one's on point on this. No. I've literally got one shot at this. One shot. Once in a lifetime. He tried so hard. But in the end, it doesn't even matter. Okay. Wow, dyna proper speedrun yn do it. Go on, boy. Dwi literally was amser yn hell press fan ddo. Yeah. Cer amdani. Ond mwyn o'ch gallu seidio Cofio mae lawr. Ti ddim? What? O, o na. Yeah. Illusion. Falle o ti'n Dwi symud isio hwnna lawr, does, wyt dwi isio hwnna. Wyt ti? Bywyd, dwi hwnna. Oh. Oh, be. Gwylio hwnna. O. Ond mod Ddim. hwnna di.
O. O, ia, dy hwnna ddo. Oedd hwnna'n impressive. Paper, stone, Ma' scissors. Stone, scissors. Stone, Ti'n siŵr? stone. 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 Yes. Da iawn. Mae yna... Dwi'n dweud lot o pobl fatha bloggers ar... yn Japan a felly. A mae un dwi'n dilyn, mae'n rili fewn i'r scene... Australian ydi o. Sy'n rili fewn i'r scene... Quick. Oh. Luckus. Ia, mae'n un rili fewn i drifftio ceir, felly, ia. A mae'n mynd i lot o meets, ceir. No. Ie, dwi'n gwybod Siael. A mae'n mynd i lot o prize giving yn y meets yma. A ffordd mae'n mynd o wedi rock, paper and scissors. So mae boi ar y llwyfan, ac mae rock, paper, scissors yn mynd pob yn y cynulleidfa. A ti'n gorfod fod yn onast efo beth ti'n gwneud. A mae'n fatha knockio pobl allan. Reit cool. Okay. Right. Mae'n ôl bywyd yma, ia. Yeah. Not playing for the continue, am dwi'n mynd all or nothing on. Yeah. Good, dyna'r ffordd i wneud e, bai. Tia'r adrenaline nawr. Ie, dwi'n cael ei thing fi. Go on. Iawn, dwi'n mysio mae'n cachu efo thing ar y dde, fe man, guys. Paid. Okay. Sa hwn dwi'n yn handi fe ma. Okay, just... O le nes i ddim bwrw'r thing yna? Na. So hwnna'n good. Right. Iawn, stone head, paper. Paper. Yep. Right, mae pob ffydd yn y tŷ, Emrys. Munud. Ti'n mynd i neud... Ydw i'n mynd efo munud. Na, ddim yn mynd munud, ond ti'n mynd i neud e ar ôl i fi gorffen, and then ti'n mynd i ennill. Ti'n mynd i ennill y dydd, ti'n mynd i edrych ar y random pattern yna, achos sneb yn cael y patrwm yna, rhaid edrych arno fe. A bydd ti'n ffain. Sneb i gwffio ar ôl... Be? Paper! Dwi'n meddwl sy'n colli un, ti'n colli fo wedyn, sti. Paper eto. Paper, stone head. Oh. Stone head too, paper. Yes! Paper, yn ydw yma. Yeah, fi'n gwybod wel. Composure nawr. Right. Dwi'n iawn efo continues cyn y castell Oland o. Yeah. As long as dwi'n mynd wastio. Right. Byddai'n cheerleader o text o hyn ymlaen. Yeah. Ti'n mynd i neud e. Pob ffydd boi, pob Ideal. look. Fi di joio heno. Siarad retro dy ti, mae wedi bod lot o hwyl. Aye. A ti'n mynd i neud e.
dal ati. Just peidiwch â Gynna fi colli... 2 Ti ddim bywyd. angen mynd ar tilt. Na. There we go. Bydd ti'n fine. Right, nos Iawn, da, right? nos da. Ta. Wel, ti'n y chat. Na i dynnu chdi off yr thing. Oh, yeah, please. Yeah, please. Right, here we go. Wti? Goodbye. Dwi'n gwybod am chdi. Paid yn un beth ffernas yn tynnu chdi fanna. Ideal. Just need sortio... Yna... Iawn. Alla canolbwyntio fan, ydy Morgan ddim yma i strysio fi allan. Fel fucking tunes yma fyny. Let's go. Stone, stone. Stone, stone. What's his heads? Stones. Stone eto. Dwi'n rhaid fi chwarae fo.
No, mae'n eiliad. O, fel yn eiliad. Go, this is the run. This is the run. Dim. Wasio amser am. Scissors. Stone, scissors, stone, stone. Stone, scissors, stone, stone. Done. Scissors. Scissors, scissors. Suck it.
fi.
Press the button and menu. Auto fire on gynna fi ar blinking controller. Be mistake. Scissors. Scissors, paper. Scissors and paper. Papa. Done. Done. Fucking hell.
Paper, stone, scissors. Stone, scissors. Stone and scissors. Stone and scissors. Scissors. Oh, sweet. Mouse fi'n newid stopio gweithio. As it does. What? Hmm. Un i ddweud, os gwelwch yn dda, mae mouse fi'n newid mynd i'r shitter. Ie, mae mouse fi'n newid mynd yn honco. It's Saturday.
Un eiliad, dwi'n siŵr. Na, check o maws fi i... Un eiliad. Da i di cael hwn o'n. What the hell? Iawn, sorry, na, di prynu maws newid ydw i. Mae maws yma fi neu i... stopio gweithio. Bit. Oce, iawn, back on it. Sorry. Wel, mae pobl yn neud prynu maws. Gadael stream. Iawn, dwi'n mynd off yn hwnna. Let's go. Ideal. O, hefyd y Morgan, mae gennym fi rheswm pam nes i'n crap ystod y stream heddiw. Y rheswm ydy, de. Oedd autofire on gyda fi. Ar y controller. So, o'n i'n double inputio bod dim. So, sbio ar y top o man, so dwi ddim yn mynd yn nuts, de. Munud. So, yna, autofire yna. O, be dwi'n iwisio? Sut dwi'n cael y gwarad o? Dyma, so mae autofire off hwn. Hynna di esgus newydd fi. O, dwi'n meddwl hwnna'n esgus. Reit, ddilys. Dwi'n rili otio hwnna fan yma.
Dau bywyd sgwini. Dim risks, dim yn cymryd risks. Ond dwi angen hwn... Na, dwi ddim angen hwnna. Stone head 2 di hwnna. Paper, iawn. Papur. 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 O, sbio control gan i fan. Scissor, toe, stone. Stone. Oh my god! Iawn, mae gen fi un bywyd yma. Oh, crap, os dwi'n continue...
Scissor head tool. Okay, paper head tool. Stone and paper. Stone and paper. Stone and paper. Stone and paper. Stone and paper, mae'n dweud. Nes i bob dim yn iawn. Sut uffa? Dwi'n dilyn y thing o fama. Mae'r thing di sgwynnu fama gyda fi. Paperhead 2 di hwnda. Iawn, paper. Sut mae hyn yn... Dwi'n darllen yma. Stone and paper. Di list y boi man. Oh my god. Mae hwnna yn anghywir. Dwi wedi bod yn dilyn yn anghywir. Hynna pan ni'n ffeilio fo. Dwi ddim yn mynd i ostio. Dydy hwn yn llawer o gollaf, oherwydd dwi'n ôl ar 3 bywyd rwan. Sai y gem, y gem yn stupid. Mae wefan y boi na just yn wrong.
Okay. No, fydda i'm angen continue to. So. Maybe it's granted. Dwi'n mynd flustered on. Okay, 3 bywyd, 680, okay. So, rock and scissors, di hwn. Rock and scissors. Rock and scissors. Filan. Absolutely filan. I'll show you the link. My link then in the chat. Scissors. Iawn. 3 bywyd a heinia. Dwi'n rattled. Absolutely rattled, Morgan. Dwi'n teimlo fatha Ricky Hatton pan nath o cwffio Manny Pacquiao. Emrys the Retro Bottler. Dwi'n di enw iawn i fi. Na, nath o cwffio Pacquiao fyd o. Ricky Hatton, ti'n gofio Ricky Hatton? Oedd o golli fi'n Mayweather do, a dyn gath o golli fi'n Pacquiao do. Doedd o'n cocio fi'n Pacquiao do. Ie. Dechrau y Hatton, o'n i licio'r Hatton. Oedd o'n Man City. Gallu dweud ei galon o lle iawn.
Iawn, mae gynnu fi modrwy fan'na, so dwi'n mynd i fel i cachu i gael y fodrwy tro yma. Dwi'n methu games bocsio. O'n i'n chwarae lot o Fight Night Champions ar y Xbox 360. Hwna'n un. Fuck you. Ia, o'n i efo Rocky Legends hefyd. Good game, good game. Da ni cael ornest Rocky Legends i'w dro. Mae hwnna gynnu fi ar y PS2. Ella fydd hwnna un o streams i'r intro o'r Rocky. Ti effio fyny mewn, ti'n dweud o? Ok, fel da. Dwi'n methu... So hwnna'n rheswm da i chdi defnyddio dy free McBoot, Morgan. Cael yr Rocky Legends. Dwi'n clir hwnna? Na, allan. O, ti'n fydd angen y free McBoot lle dweud. Mae'n fi di... Mae lot o games PS2 fi di craddu, fod o'n un be. Iawn. Dwi'n mynd i watchad rhywun yn neud y Punky Fight ma. Dwi ddim yn neud fel hwn eto. Drunken Kid. Video. Hello, everyone. Got him. Darn it, I lose. Well, that looks like it's the way it's meant to be. Okay, take this. It looks like my beat power did absolutely nothing. Great! I'll punch him in the head. That wasn't how to do it. Jump over. Dar mute, ti'n gofio. Iawn, oce. Papur ydy de. Alli di... Dwi'n mynd i chwarae'r clip i chdi wan. A tra dwi'n y clip, alli di confirmio i fi na papur ni hwn. 諦めんなよ諦めんなお前どうしてそこでやめるんだそこでもう少し頑張ってみろよダメやめ諦めたら周りのこと思えよ応援してる人たちのこと思ってみろって O, pan efo camera, ddim o, fan y camera. 俺だってこのマイナス10度のところしじみが取れるって頑張ってんだよ決定してみろ必ず目標達成できるだからこそ I tak jest tam. O, sian hofio, dim hwnna, dim bunky diwedd na ci. O'n i'n meddwl un o'r diwedd.
Iawn. Ie. Oh my god. Oh my god, be oedd o? Be oedd o? Be oedd o? Papur, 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 papur. Papur. Papur, papur. Be, di stream di rhewi? Na, dwi'n mynd gwylio'n byd o'n. Be, di ddim y stream di rhewi? Ie. Ie. Na, mae dal on ar Twitch fi. Na, mae dal on ar Twitch fi. Wff! Ddech chi o'na. Iawn, papur. Oh my god! Oh, na. What's the late 20 fi fan di? Cos dwi'n efo fucking... Na, allan neud y llaim. Oh, mae yna wast. Dwi'n mynd y ffordd. Has to be... Yna rhaid yna rhywbeth o ffordd. Oh my god.
Fe, o'n i angen marw fanna. Oh my god. Oherwydd, dwi'n methu... So dy fama, os dwi'n o'r fflam, dwi'n methu neud hwnna na. Pa dwi'n mynd yn jam dy fanna? Dwi'n methu... Ma be dwi'n ei reid yn fanna yn swnio fatha llwydda ddo. Pai fe wysgu ni ddo. Gwni i weld os di hwnna'n wir rwan. Iawn, oce, barod, fi'n neud dat. Game changer. What? Oh, crap. A hefyd de. Oh my god, na. Dwi eisiau rhedag hwnna'n dod. Rhaid fi jyst rhedag hwnna fyd. O, mae dal dod o chdi rownd fama. A dwi angen neud fanna. Ti'n meddwl fi syniad yn fanna? Oh, crap. Oh my god. Oh. Iawn, so syth amdano fo. Papur dde, ie?
nes i ddewis? Nes i ddewis papur ddwy waith o fyna. Nes i ddewis papur ddwy waith. Pam dwi'n effio fyny reit yn diwedd? Pam nes i na? Pam nes i na, wan? Mae'n iawn. Mae continues ar y setio os dwi'n cofyn iawn. £250. Di poeni mwy am cael continue arall fan. Sut ti'n di fanna? Hwn yn un arall dwi'n... At least di'r Water of Death a ddim yn rhywbeth i boeni am wan. It's like a pass.
Pam sy'n fynd i'ch ni'n mynd i'r chwith o fanna ddo? Na, dwi'n mynd all. O, sbet am o cael bywyd yna fan. No, so mae timing i hwn, dwi'n meddwl. O? Ond, mae bron werth o jyst am hynna, dwi'n meddwl. O, dos o ma! Na, dwi am. Dwi am. Last run. Hwn ydi last run. Na, dwi'n... Just... Fyddai yn gorffan hwn ar y trydydd o'r mis yma. Gael o. Dwi'n mynd i ennill yn ôl. A dwi'n mynd i... I'm taking the house. The house always loses. Do you believe in miracles? Because you're gonna witness one. A message for the best possible supporters in the world. We need a 12th man here. Where are you? Where are you? Let's be having you. Come on. Oh my god.
Iawn. Last go, rhai fi ennill yn yma. Mae mortgage fi gyda hwn o'n. Ty fi ar y lein. Iawn. Nath y list y boi ma effio fi hefyd. Choose rock, then scissors. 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 Scissors. Rock. Scissors. Felly, bywyd dwi yn hefyd gwirion. Hynna, o tric di, ddim colli bywydau gwirion. Dwi'n colli yn wirion. Hwn yn bit frustrating di, y bit yma. Yeah, well, jump. Dwi'n mynd i... Dwi'n meddwl i cael pes o yma. Dim bod yn farus, dim yn ymyrru ar y haen top na, just...
Oh my god, pa'n di hwn? Yr island di hwn, ie? Ac i buwch di hwnnw, ynddo? Wel, hwnna wast o bres. Ah, na. Oh, cael hwnna. Oh, dwi'n gwybod beth dwi'n... I'm just gonna run the gauntlet. Just gauntlet. That's not good. So, mode. Hwn di'r ail ffeit, Junkin, ie? Scissor. Scissor and paper. Scissor and paper. Scissor. Scissors, then paper. Hwn di lefel dwi'n cysau mwyaf. Yes, man. O'n i'n gwybod lle mae'n dreifio. Just angen hel y pres. Oh my god! So. Da ddo. Hwn dwi jump yma. So dwi wastad yn colli lot o yans yma.
Ai, oedd na carbwtsel dan yn y smôn, Monna. A'n aml os dwi'n prynu beth, mae'n anodd cael retro games yna wan. Nhw gyd oedd PS3, shovelware, y crap, a Wii's yndi. Mae'n anodd ffindio oedd bargeinion o oedd o lle ni'n byw ni. Bydd gynnon ni carbwtels ar ôl y Covid yma. Hynna'n... A beth oedd wedi dechrau... O! So beth dwi'n gwybod sy'n wedi dechrau nôl, lle dwi? Lle... Os di carbwtsel Monna yn Sir Fôn ar agor. A un dy Sul. Hwnnw'n cool. A'r... Dwi'n mwyn sy'n rhaid i fod yn sioe Môn. Yn fanna, mae o. O, yn carbwtsel, gwrs dyna? Oedd mwch wedi cael o fatha fewn... fatha siop o lusen. Wastad yn gweld yn anodd cael bargan yn carbwtsels dyn yma oherwydd o pob yn gwybod beth i gwerth bob dim yndi. Hwna'n deal, hwnna. Dwi'n cofio, o'n i really isio hwnna. Oh my god, beth di hwn? Beth di hwn? Y trydydd un, ia? Trydydd un. Rock and scissors. Ie, dwi'n meddwl mae pobl of a certain age yn really jealous o Talkboy chdi. Cofio hwnna, dwi'n cofio dolyg lle hwnna'n hot commodity. Scissors. Ie. Dwi'n cofio fatha, oedd hwnna all the rage, de. Oedd hwnna pob isio fa neb yn gael o. So dwi'n gwybod i arwydd y card y TA yn fama. What? O, o'na TA yn fama. Ta-A. Oh my god! Dwi'n crumble eto. Pimp bywyd o. Dwi wedi colli 3 bywyd dyma na wan. A dwi ar 5. So mynd ar rhywbeth.
O, oce, be di'r un yma? Stonehead 2 di hwn, ie? Stonehead 2 yn paper. Paper. Dwi wedi cydiawydd carbwtsa yn rwan. Dwi'n checio os dyn nhw'n ôl yn Sir Fôn. Oce. Sgynna fi. Invisible forest. Dwi'n siŵr mae gyda'n gos. Oh my god, bydd yr un yma. Bydd yr un yma. Scissorhead. Rock. Rock. Yeah. Ie, ti'n meddwl byth... Ti'n meddwl dwi'n enjoy'n carbwtsel, mae'n dod yn lle. O, paseg. O, yndi? Dwi'n gwybod o'n un hawdd i wneud, as in... Just a block of text that's angen. Oh my god! Yn dychmygu fod o mor wahanol i beth ti'n neud o stwff NES. Yeah. Yn dychmygu sy'n mynd mor wahanol, de. Dwi'n angen hynny yna. Mae gynnu fi hynny. Diolch. Oh! Don't shut up. But
Oedd hwnna werth o. Oedd hwnna'n good teg. Dim werth o. A cael o'n ôl, di. Ideal. So beth yn fama, be dwi eisiau cwffio fama? Rock and scissors, ie? Rock and scissors. Rock and scissors. Rock and scissors. Rock and scissors. Scissors. Rock and scissors. Rock and scissors. Okay. Maybe was. Well, those are fun, so we need the cash one. Melon, that. The Hawks post skated 3 a 4 yn pint. Am y dis, yna, mae'n bad. Sgwch chi lot o brofiad efo Tony Hawks? Dwi'n lyfio Tony Hawks. Iawn, ymwys pwyll am. Dwi'n wasti lot o bywydau yn fama fel arfer. Ei. Ti fel Tony Hawks newydd? Hwna werth i gael. Y remake di. O 1 or 2. Dwi'n absolutely lyfio fo. Hwna'n math o gêm dwi'n gallu reid on am 4 awr. Mae hollol werth gael o.
Ie, mae'n multiplayer yn allan efo, so... Ar Epic, ysio, dim ar Steam dwi'n meddwl. Just Epic allai di gael o. Dwi'n cofio'n iawn. Yn Epic exclusive ar PC. Rhaid chi checio Epic amdano fo. Dwi ddim yn hynna. Hynna wir. Ah, so lle gael invisibility fanna wedyn. Oce. Weithio fyddai bitch yn hynna. Iawn, papur dwi'n siŵr ande. Iawn, papur. Dwi am trio rhedag a jumpio drosto fo a punch fo'r cefn. That's my game plan. Mae gen fi lot o bywydau wan. I'm going for it. Dwi'n mynd amdani. YOLO. Mae tŷ fi gyd. Na, dwi'n mynd i wneud o. Oh my god! Dwi'n punch fo. Ti'n fi lot ar ôl wan. Ffwcio nhw. Ffwcio shit. Oh my god. Shit. I'm gonna be invisible.
Mae'n ti'n bywyd as gyda fi. O, dwi ddau fywyd. Ideal. Easy. Sun. Sun, waves. Moon. Star. Sun. Moon. Waves. Fish. Star. Fish. Tair awr, 43 munud. Ni am darllen hwn, dwi'n meddwl ysdi darllen o do. Tu fi'n saff, and then some. And then some. Dydd Gwener, boys. Fantastic. Dydd Gwener, boys. Fantastic. Dwi am gorffan. Chwr gan. Dwi'n marw hol i gymaint son. Ie, dwi off i gysgoed, actually, fyd. Dwi ddim yn actually chwarae hwn i gyd, rwan. Dwi eisiau gofyn ta fast a phenyd y lefel gyntaf yma. Dwi'n cael feel efo. Diolch am sticio gwmpas, Morgan. Cymlaen i taclo hwn, rwan. Hwn yn teimlo fatha... amlwg ar lefel gyntaf di hwnna'n.
Na, dim yn gwbl. Oedd ni'n gyd i ryw fath o anghofio then. Dwi am gorffen y stream, dwi'n gorffen y lefel yma. Ie, dwi wedi completio fo, ond fydd o'n diddorol yn neud. Ma' hwnna'n yn... Dwi'n licio hwnna. Oce. Siwr ei drio hwn di Sadwrn. Diolch eto Morgan, ond welai pwb arall y tro nesa. Dwi'n cofio fanna mae camera fel fel, symud o fanna.